Halleluiah. Lawm aw, nang pai thei maw? Topa'n thupha pia hen ta se, na kichibai vua le, na kinawhsiat vua le. Halleluiah. Topa Jesu pen, Pasian pen hun man ciang cih dan hi lo in ah, a loh theih loh hun khempeuh hi thei leh a kizong den hi in ah. Halleluiah. Nungzui 12te a sapte zong pen a tu hithiat a a sap om lo ahi ve, a man lo vive maw. Peter bang nga man kei, Mate bang amah a khawn zum a a tu hi in ah, si en bawl ding tampi tak a om hi in. Nungzui 12te pen a sapte pen a cim lua a sap om lo, a man lo teng mah ahi na. Tua ahih ciangah i man loh kawmkal hun sungah Pasian i zon tantan pen a zong kici pan ahi ve. Halleluiah. Amen. Pasian pen naitaka hong ompih hi napi in a khempeuh tawh i zon ciang kimuh hi se ahi ve. Amah dat mei tawh zon nam hi lo ahi ciah maw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah tuni Khristian nuntakna i cih bang hiam? Tua kei i Topa hong lahdan hong pulak nuam ka hi ve. Khristian nuntakna i cih pen mawhna bawl loh cianga i gen det kei ahi ve. Ahi na le, a sia bawl lo ding hi mawk ahi ve. I Khristian nuntakna cih pen niam lua ei a dinga. A sia bawl loh ciang lellel bel, zatep lo ding, khaini muam lo ding, tuibuk muam lo ding, kunza muam lo ding ci-a a sia bawl loh pen Khristian nuntakna ciangah i lak leh Jesu um lo a, a muam lo, a tep lo leitung a dilpi a om ahi ve. Ahi kha bel om veve sang maw. Ahi hang a tep lo a muam lo, Jesu lo sa a, a tep lo a muam lo a ne lo leitungah a dilpi a om ahih ciangah ei Khristian nuntakna, Khristian te a taktak pen bang hiam cih leh a sia bawl loh ding ciang hi lo in ah, tapidaw nuntak, ei pau mah in ci lo hi maw. Tapidaw nuntakna i cih pen cu thungen ding, Lai Siangtho sim ding, khamangthang man ding. Halleluiah. I zawh leh piakhia ding. Hi teng. Tua pen a loh theih lo ahi ve maw. Tua pen Khristian bel a sia bawl loh ciang a kigen in, tuni a pen a sia bawl loh ciang pen ei a dinga niam lua. A sia bawl loh ciang Khristian nuntakna i kihilh leh niam lua. Ei pen a sang len ding te ciangah tapidaw nuntakna, Khristian nuntakna i cih pen khatna thu a ngente, nihna Lai Siangtho a simte, thumna khamangthang, nang mat zawh loh a tuam khamangthang nasep Pasian in piangthak khat tungah tavuan hong ngak ngiat ahi ve. Amen. A tawpna penpen ah i zawh leh piakkhiatna. Hih teng pen piangthak khat tungah pen a loh theih loh. Nungzuite zong pen Lai Siangtho sungah Jesu tawh a kimu peuhmah pen piakkhiatna tawh kizom pahpah hi ve. Zekhe bang Jesu tawh kimu. Ahi na le, mi a ka laksakte a zah lin cia. Jesu tawh a kizom a piangthak peuhmah pen a tung pana kilamdanna om ahih teh. Tua teng lakah a vekin bel gen daudau khol kei ni in ah a thulu maw. A pan ding hi pah ziau le la ngei le. Tapidaw nuntakna. Tapidaw nuntakna ci uh le guai. Khristian nuntakna. Tua pen bang hiam cih leh khatna ah thungetna maw. Thungetna. Nihna, Lai Siangtho, Pasian kammal tawh nuntakna, Lai Siangtho sim ci ziau del ni maw. Thumna, Topa hong piak ahi khamangthang nasep. Tua lina i hih zawh leh piak khiatna. Tua teng. Hih teng pen Khristian nuntakna ahi ve maw. A sia bawl loh ciangah i kihilh pen ken sen niam a sa lua. Tua ahih manin gupna ka tan kei ding hi ci-a i kihilh ngamngam ciangah na ut bangbangin na gamtat hang phamawh lo hi cih dama hong kilaksak pahpah kei a ve tua negative pen. I ut bangbangin i gamtat khit ciangin cua le piangthak leng kigamta nuam nawn lo a, kigamta kha thei hi. Leitungah hing lai na hih cianga, a yong nga pa tawh hing lai i cianga, a yang tua kigamta nuam piangthak khat Jesu tawh hong kimuh teh gamta nuam nawn lo. A yang suang sui kha thei om ahi ve. Tua pen sui hamtang un cihna hi loin a piang thu genna ahi ve. Ahi na le, tua ahih manin ah piangthak khat pen gupngah i cih pen kitan nawn lo hi cih nong san khit cianga ut bangbanga gamtat nading Lai Siangtho in a khuanpih uh zenzen lai zang lo. Tua gupna a tan lo dinga piangthakte pen thu ngen ding ci maw? Lai Siangtho sim ding. Khamang thangmat nasep sem ding. Piakhia ding. Itteh ta lo ding. Tua ahih ciangah piakkhiatna pen a thupi mahmah. Kei zong teci pang ding cih ka hih thei tana a diangpa kai ve maw? Thatang bek tawh, kam bek tawh kimawk uat zenzen hi lo. Sawmkhat Topa tawh kizom. Khamangthang a dia ka neihsa a kisutkhia theite ka sutkhiat hi lel. Tua ahih cianga gilkial dangtakte tawh na a kine khawm ahi ve. A kimawk uat cih bai lo. Tua hi na, hih teng thungetna hi in, hih teng lakah bang gen masa ding hiam cih leh Lai Siangtho simna masa pak ni maw? Thungetna bul gen nuam pipi a nihte maw? Lai Siangtho pen khatna Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 16 sim pak saisai nei le. Lai Siangtho pen hong simpih pahpah se ci ciat kai ve. Tua pen nang a dinga na theih loh kala kilamdanna tampi tak om ahi ve maw? Hih Thang Khan Thawn in mi a khel thei hi lo in ah, Lai Siangtho kammal na sim in ah lot ngah lo napi cin na sungah pen behthui bangah na simte a tuan nai ve maw? Lai Siangtho pen ci vo. I simsa teng, ei a i sim nai loh teng, laibu. Na toilet la hang na simsa teng bek nang a zat pai khuan mah nai ve. Tun nupite bang Lai Siangtho kammal khat ka lungsim ang suak maw cih khawng na nei thei uh na. Om thei ven maw? A mun zong lot ngah den khol lo ve cin maw? Phamawh lo. Na sim ngeisate bek tawh Topa nong hopih. Na sim ngei lo tawh hong hopih ngei lo. Tua pan na theih ding kisam. Tua cianga solar ih teng bel om khol ka cin no lam mei hoih mawk in ah, solar pana nitha kila in behthui a ko tuan kai ve ua. Suna. Zan cianga tua nitha a kikhol teng zan cianga a kitangsak ai ve. Pasian kammal na simsim tak cianga lot na het lo napi cin na memory card ah a tuan nai ve. Behthui bangah a tuan nai ve. A kisapna mun hunah a hun hunah Topan hong tangsak ding ai ve. Halleluiah. Tua cianga Lai Siangtho pen na simsa teng bek nang a zat pai khuan ngah. Sim nai lo teng pen laibu a kitawitawi na hi lel ngei lai ve. Tua cianga sim ding. Amen. I kam tawh pulak tangtanga i simin vangliatna nei zaw lai ei kia hi taleh. I lungsim tawh zong kisim thei maw? Ai ang na kam tawh na pulakna in vangliatna nei ahi ve. Roma lian 10 a neu 10 khawngah kam tawh pulakna hangin ci ahi ve. Paunak a lian 18, 20 khawngah na kam pauna na ne kha ding hi ci ahi ve. Late 81 tang 10na, na kam uh a golin ka un, keiman kong dim ding hi ci ahi ve. A khiatna bang na pulak bang kong piangsak ding hi ci ahi ve. Tua cianga pau khong zong a hoih pau ding na hi thong ei guai. Zingsang na thawhsia a hoih pau tangtang ding. Halleluiah. Tua cianga hong zui vale. Timote nihna lian 3 a neu 15 pan. Khrih Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei pilna a hong pia Lai Siangtho pen. Ci maw kei guai, hotkhiatna hong ngahsak thei khat, pilna zong hong pia hi ci. Laitan i neih le hoih semsem, buaih khawng na ngah le zong hoih semsem. Leitung hi mi hampha na hi hi. Ai a, laitan la nei seh lo, pilna la a dang leitung a zicin i neih khol lo hang Lai Siangtho simsim in ke ngei lo ding. Amen. Tawta ngei lo ding. Pilna a hong pia cu le Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theisa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theihna dingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a mana puah nading, thuman thutak hilh nadingin a manpha mahmah hi hi. Kician mahmah ve. Timote tungah Paul in a maw, na neu tungah kipan Lai Siangtho pen na simsa hi. Amah Timote pen a neu tung pana ei kiang mai le Sunday school pana a kimui tho ngiat ahi ve. Thakhat thu a piangthak vatte pawl hi lo maw? Ina nang pen Lai Siangtho pen na pilna a hong pia, hotkhiatna a hong ngahsak thei Lai Siangtho pen len cin tenteh. Tua Lai Siangtho pen Pasian i ei a dangte ah hu a kimuam ci, muh tuen hu a kimuam ci. Hiah hih zong khial tuan kei maw? Pasian i lamlahna tawh hong kipia hi. A diakin ah ei tuiphum lam zaw deuhte bang, ahih kei hotkhiat gupna thusang lamte bangin ah Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak hi ci-a a pom pha deuhte hi in, tuiphum bylaw bangah Lai Siangtho bang up a san ding hi ci-a khat ah a pa ngeu hi zen hi. Tua ciangah Lai Siangtho pen, tua ciangah tun thu i gen ciangah ei tangthu khawng zong i gen hun bel om sam e, hong suak danin. Ahi hang Lai Siangtho sungah i cih pen kuamah tang thei lo ahi ve. Lai Siangtho kammal maw, Pasian kammal taktak hi. Thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a man a puah nading. Lai Siangtho ka sim ciangin cu mi a dingin tha ka ngah kei ding a, hih lai ka Lai Siangtho simin kei bangteng hong puahpha, hong heuh, kiheuhsak ding, kipuahphasak ding, mi a dingah tha ngah lo ding, i mi kam nading khawngah sim lo ding. Na Lai Siangtho sim leh nang kihal ngiat ding. Amen. En i Lai Siangtho sim kawma i pawlpi sungah i muhdah teng hong tuattuat in ah, Pa Pau tawh kituak nel maw. Tua hi ciangah man pha lo, hong puahpha lo ahi ve. Tua ciangah Lai Siangtho pen mi vik nading hi lo, na nuntakna hong puahpha ding. Amen. Tua hi ciangah Lai Siangtho pen tun Facebook khawngah zong pen nang i khansa khat peuhpeuh khawng tawh lawn pahpah lo ding hoih het lo. I lungkim lohna khat tuata khat lawn to cih khawng hoih lo ahi ve. Na thangahna taktak Topa hopihna rhema taktak na ngah le bel tuahtuah maw. Tua ciangah hiah sanggamnu tung heh pian khai ciangah a khuaval mi in a cih khawng lawn khia pah cih khawng hoih sam lo ahi ve. Khat eu nadingah lawn zenzen lai zang lo ding. Ahi hang Topa hopihna taktak khat na ngah a ahi le bel tua bel vik phei leng mi kikhel. Topa hopihna ngei lo a ei seih kuyen tawh i lungkim lohna tawh i gen phei pen kuamah kikhel lo, kiheh le lai ve. Tua ciangah hun i ko a hun zangzang pawl khawng zong pen hua khawng khat a kiu a khat a i lungkim lohna khawng tawh hih khawng pan i ciakciak le hing khol lo ai ve. Man takah na thugen Lai Siangtho gen lelle teh na kiphawk lele maw. Amen. Tua hi-in ah Lai Siangtho tawh kisai sim lai ding. Zui le Jeremiah a lian 15, a neu 16. Na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei a dingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangma minin kei hong kilo a. Halleluiah. Tua hi-in ah na thu pen kei hong kem ding, an ding, kipahna ding hi, ci ngeu maw kei guai. Lai Siangtho kammal maw. Tua hi-in ah sim lai ni maw. Hebru a lian 4, a neu 12. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, langnih a hiam namsau sangin hiam zaw lai a, lungsim le pumpi, guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi. Tua pen langnih a hiam namsau cih ciangah ei tem dana a lang le a lang hiam cih dan hi lo-in ah vangliatna nei a cih nai ve. Ahi na le, tua ahih manin ah vangliatna a nei Lai Siangtho sim lecin a lulu a na vang hong lian ding hi lel. Vangliat nading hanciam kul lo, a vangliat Lai Siangtho kammal sim lecin vangliat ding hi lel lai ve. Tua ciang na sungah Pasian kammal tampi tak i neih ding thupi. Lot ngah leng hoih pen, na lot ngah zawh kei leng sim lecin a tuan nai ve maw. Jeremiah a lian 20 a neu 9 bang bang ci ta. Ka sungah ci uh le, Pasian kammal dim khinta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Gen kei ning ci ta mah leng zong ka ki-ihpihna in ka gim lua a, gen loin ka om thei kei hi. Halleluiah. Tua ciangah nasem vive, vuanthan vive hi mawk na hih ciang uh a, hoih taka bel tutpih ngeungau den zo khol lo ding. Ahi hang hong hilh ding ka hi ve. Lai Siangtho pen sim phot leng zawh loh ding hi thei lo. A ol lua. A bu ah hih ci koihte, hih ci et ziau ciah en a mai ngap lo kha hi ve. Zingsang tho ding, mai khat simsuk ding, khup ding, nusia ding. Na tun takte kisil ma a themkhat gual nga khong simsuk ding, khup ding. Tua hi le lai ve. Tua tutpih ngeungau kei le hang hi thei sam lo ai cia maw. Tua ciangah tua bangah sim toto le te pen Topan hong zawhpih ding hi le lai ve. Zong sim tektek leng khum tektek ai ve. A nopna khat om ai ve. Amen. Tuate Lai Siangtho sim ngei kei leng maw, i kam pen nal lo hi. Kilo semsem te laimal dang bang lo. Tua hi ciangah hong zui suk e, Roma lian 5, a neu 10. Pasian tawh eite kilang neih laitakin ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemkiksak ahih leh, tu-in Pasian tawh kipawl khinta ahih manin Khrist nuntakna in eite bangzah in hong honkhia zo zaw kan ding hi lo ahi hiam? Tun nawn lo hi lo ci. Nupite bangin ah hong honkhia zo zaw ding hiam ci a. Hong honkhiatna gengen hi bang bang no. Hong honkhia zo zaw ding ahi hiam? Amah Lai Siangtho pen amah a manman tua bang pen Khrist nuntakna in eite bangzah ta in hong honkhia zo cih khawngte a khiatna tu na banna kithei nawn lo ve. Lom khata sim ding ahi ve. A sau sim nuam na. Khrist nuntakna in eite bangzah in hong honkhia zo zaw kan ding hi lo ahi hiam? Thu khat ahi ve. Sau ta le thu khat. La zong tua dan ahi ve. Kei hong hon ka Topa Zei cih bang thei lo ahi ve. Topa Zei. A su ding om lo maw? Ka Topa Zei. Su. Na nuih uh hanga Lai Siangtho pen amah a khawtkhawt a sim letlet ding. Ni sia ahi ve. Amen. Tua pen sim mun kei leng i lei khauh ahi ve. Tua ciangah Lai Siangtho kammal na pulak lak ciangah na kam pen a siang suahsuah na hi ve. Thanemna ding na la kei uh la, i vekin i kam pen siang kei leng nin bung ahi ve. Tun zong hon khat i gensiat khit ciangah a tung hi lel hi ve. Tun bang ciang mi gensia nai lo, man nai lo. Zia nai. Den ciang e. Tua ciang i kam pen nang nit lo mahmah le lai ciangah Lai Siangtho simsim le cin na kammal sungah vangliatna om ahih ciangah Topa hong damsak o, lek hong leng pah lian. Amen. Tua ciang Lai Siangtho sim peuhmah thadah ngei lo ding. Lai Siangtho simsim mi khat hi ding. A lot ngah mi na hih sangin a simsim mi khat na hih ding thupi zaw lai. Amen. Tua hi na, Lai Siangtho pen ka sungah dim, Pasian kammal dim khin ta ahih manin cia na neih ding kisam. Late 119 ci sin ua le. Tang 11na. Topa aw, nang tungah kong khialh lohna dingin na thute ka lungsim sungah ka khol hi. Fal in ci lian ahi ve. Halleluiah. Hei, tua ahih ciangah Lai Siangtho kammal pen an ahi, nuntakna ahi. Na kha ding huih dingin thu ngen in, an ahi Lai Siangtho sim in. Tua ahih ciangah i tha hong hat nading pianthak khit takteh guk ngah kitan lo hi tawh a kimutut ding hi dek suai lo. Ut banga pheng vanzan vak ding hi zenzen lo. Lai Siangtho simsim ding. Tua pen no hun tawh nasemte na hih manun ah hong telsiam ing in ah, tua tutpih ngeungau a hamham a hi man lo ding lai ciangah zingsang tho tua khatvei sim phot ding. Hang masa lo ding. Tua kammal khatvei sim dingin tuate thokhia ding. Ahi na le, hei, Topa tawh. Tua ciang zia le Lai Siangtho i sim ciangin Pasian in ei hong hopih a, thu ngenin la i sak ciangin en Pasian a hopih hi hi. Pasian tawh i kihona a tam leh i nuntakna nosuak hing. Halleluiah. Tua ahih ciangah Pasian tawh na kihona tam ding hi ngiat ahi ve. Amen. Lai Siangtho na sim ciangah Pasian in nang hong hopih. Sermon limci khawng na zak ciangah Topa in hong hopih. Kong tentan piak khawngte mihing aw a na zak leh nang tha ngah thei lo ding. Hih pa bel mihing hi mah. A yang hih sung pana a ging pen nainganzi hi lo, beh le phungvai hi lo, sipuazi gen lo, Pasian kammal gen ahih ciangah Topa aw banga na zak theih ding thupi. Korin nihna a lian 5 a neu 20 ah, ute naute aw, Jesu tangin hong pai ka hi uh hi. Khrih tan taman ci a ve, masada maw, tang nih Jesu, Jesu hing ci lo, Jesu tangin hong pai hing ci a ve. Paul in maw, tua ciangah kei Jesu hi zenzen lai zang lo, ngen nungte. Aya, hih pana ka gen pen nainganzi hi lo, lumuzi hi lo, sipuazi hi lo, Pasian kammal ahih ciangah Topa aw banga na zak theih le bel. Samuel amah naupang mahmah lai-ah a nun biakbuk ah a ap to hi ven maw. Aman Topa aw za ngei lo. Naupang lo lai. A nun a koih to, a kamciam banga maw, a koih to ahi ve. Tua pen zan ciangah Pasian hawh ahi ve. Samuel a cih leh aman Pasian aw za ngei lo ahih ciangah tai kaihkaih in siampi Eli kiangah nong sam hi, va ci. Siampi Eli in kong sam kei hi, va lum kik in ci. Samuel lum kik leuleu. Pasian in Samuel ci leuleu, tai leuleu. Siampi Eli kiang nong sam hi ci. Pasian aw pen aman mi aw ah za kha hi ve. Aina le a thum veina takteh Eli in thei ta. Aw, Topan hopih ei. Tun hong kisap kik lai-a ahih leh hiah om ing, hong gen in ci pah in ci ahi ve. Amen. Aman pen Topa aw za napi in mi aw sa kha hi ve. Tunin Pasian aw. Aina le, Hebru lian 3 a neu 15 bang ci ta? Tuni in ci le, ama aw na zak leh. Pasian aw za ding maw za lo ding? I za na. Pasian aw koici zak ding na hiam cih leh Abraham te bel. Abraham bang pen, Abraham aw, a bil ngiat a hopih ahi ve. Mosi bang pen, Moses aw, a bil a hopih ahi ve. Ahi hang ei hehpihna hun ah pen a mite tungtawn le a kammal tungah hong hopih i Pasian ahi ve. Halleluiah. Tuate na khuak pana hong pai le na lungsim pana hong pai hong om ding. Hih lam pana hong paite bel a tamzaw i cisa hi pian ahi ve. Ei deihna khawng Topan cih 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 pen a lauhuai mahmah hi ve. Topa cihte pen Topa cih hisak takpi ding. Ei deihnate kei deihna ci lel ding. Sawltak Paul in zong Topa tung pana a ngahte pen, hih pen Topa tung pan ka ngah thu ahi hi, laikhak ahi ve. Hih pen Topa cih ahi lo, kei hoihsak in ah ci lel ahi ve. Ama hoihsakte Topa pau lam loin kei hoihsak in ah ci lel in siang mahmah lel ahi ve. Ei bel ei hoihsak teng Topa ci le hang tawm lawmte lau zaw deuh dia cia cina. Topa ci deuh dia. Tu hun ah pen Topa in tua ci hi cih tam lo ta i cianga vai kitel nawn lo. Ai cia ei a pen tun bang hi zaw ding? Lai Siangtho in tua ci hi cih pen hong hoih mahmah ta ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin piangthak Pasian taten pen Johan a lian 27 bang cia, ka tuute in cu le ka aw za a, Mangmuhna lian 3 a neu 20, ka aw za a. Halleluiah. Pasian aw piangthakten a za ngiat ding hi a ngei guai. Amen. Thusuak cih pen a nei a tuam ding hi lo, i veka a nei ding. Mi khat a ding le, gam khat a ding le, khua khat a ding le, pawlpi khat a ding thusuak na neih zawh kei lo. No innkuan sung nuntakna ciangciang tuni pai ding maw, pai lo ding, hih ding maw, hih lo ding, gen ding maw, gen lo ding, ne ding maw, ne lo ding cih nang i nuntak nang ciang pen aw na zak ding hi le lai ve. Khut lamet sak kul lo. Kamsangte amau Topa sawlna tawh hong pai le a tuam. Ei thangahna tawh sam ngei lo kul lo. Khut lamet sak kul lo. Kamsangte mi a nun a ci hi lo. Nang Topa aw za peuh lete nang kalsuan nading ciang Topa in hong hilh lo le lai ve. Halleluiah. Kum 26 sung crusade ka bawl hi na. Thusuak tawh kei gamtang lo. Topa in ka kalsuan dingte hong nak hilh lua. Hong kikho, tam lai o, tam. Ciah mai o, ciah. Hi mawk ai ve. Tua gen o. Zan ni bang ka sermon bang pen ka study hi vet lo. Mawtaw text, mawtaw tawh kong tai ua kei tua tong, kei gen sawm tua hi lo. Pasian i phatphat le hong hi mawk ai cianga tua teng tawh a kigen suk hi na. Nop le lai ve. Amen. Topa cih lian mah i gen khak nuam penpen ai ve. Ei taksa vai khawng a i gen pen bel a kihilh hi zia. No zong hi sa hi zia. Thei hi zia. A yang a tungah kikhelna om ngiat lo ai ve. Hong sukha lo ai ve. Tua cianga thu ngen lam pai pah ding hi a ngei le. Lai Siangtho a mansak hi ngei maw? Dena a mal ka lawh teng na ciamteh uh hia? Thu ngen. Ci pong sin aw le guai. Kawlte na suhtawng cihna. Hih thu ngen cih pel phiat thei kei nin, ei kam zong hi na maw, ei Zo kam hi na, thu ngen cih pen phiat thei om kei in, a yang tunin a li net zaw deuh in ah khat hong gen ding kai ve. Thu ngen i cih pen Kawlte na suhtawng cin ngen. Pia o. Ngen bek hin. Ei lam bek ai ve, pa lam pa lo ai ve. Tua cianga Pasian in bang hong ci hiam cih leh, Isaiah a lian 1 cih leh, a neu 18. Hong pai un. Thu kikum khawm ni. Amen. Na deih uh hong ngen ngen un ci lo, kei tawh kikum khawm ni ci na. Thu ngen a cih pen phiat kei ni in, a hang en tunin bang ci lak ding, Pasian tawh kiho. Halleluiah. Thu i nget ciangah hong damsak o, tua hong pia o, tua ci o, Topa aw, ci ei a bek bek hi lo ai ve, tua ama deihna pen maw. Ei a bel tupek theology ai ve. I ngah nading bek ai na le. Pasian in tua deih lo. Thu ngen ngen, no deihna bek hong tenpiah thapai kei un. Kikum khawm ni hong ci ai ve. Kiho ni hong ci ai ve. Hei! Thu ngen i cih pen i deihna bek ngetnget hi loin Pasian tawh kiho. Ei deihna gen. Pasian in zong hong hopih ding. Tua Pasian tawh na kihona pen hoihtaka na nuntakna sungah na sian sinsen ding thupi ahi ve. Tua hi ciangah Rom a lian 7 a neu 4, note pen ci vo, Khrist tawh nupa na hi uh hi. Ei pen Jesu Khazih tawh bang ci ta? Nupa. Nupa tawh gentehna, kigentehna nuam peuhmah hi ve. Nupa pen kingai-a kiteng vive, i ve, i vekin. Pawlkhat ten bel a kigawm hi, a kingai uh hi kei ci pong maw. Tua mah lungsim om piante mah a kigawm thei hi. A kigawm ahih leh pite kum 90 khat le tangval kum 17 khat gawm ve. Bai dei a tua. A guh zong min zo lo. Tua hi ciangah nupa pen kingai-a kiteng hi bek maw. Tua kiten tunga kingaih liana kitenna tawh a kikhantul hi lo. I kiho tohtohna teng tawh a kikhantul ahi ve. Bang hanga a lawmpa gamdang a om, a lawmnu Kawlgam a om tam mahmah hi ve. A kum hong sawt luai ciangah kikhen mawk. Ahi lamlam mi na bei lo, hua lamlam mi na bei lo. Kihona tawm ta ahih ciangah, kizopna om nawn lo ahih ciangah a kimudah hi loin, kihona tawm ahih ciangah kikhen loh phamawh hi mawk ahi ve. Tam mahmah hi ve, tua pen a tisi a gen kul lo ahi ve. Tua pen ken mawhsak lo, kihona, kizopna tawm lua. Tua ahih ciangah Khrist tawh nupa na hi uh hi. Piangthak khinte, gupna tan lo dingte pen Pasian tawh kihoho ding. Bangci kiho ding? Lai Siangtho na sim leh aman hong hopih. Thu na ngette nang Pasian hopih. Tu i Topa tawh kihonna mah lem mahmah hi ve. Hih na phone sungte uah thugenna a dil a sai-a om ahi ve. Tutung teci pangte khawng hi ta leh, lawmten zunbuk nangawn a na hong, a nasep kawma hong. Ahi na le, mi kilai khawng, mi kitum phangbang khawng i honhon hanga phattuam nam lo. Ei zong a kitumtum lel hi ciam maw. I inn sung khawngah, na TV sung khawng, sikhakha khawng lak lo ding, dawika khawng. Ei innkuan teng kian leng dawika hi na. Ka tangval note, ka TV uah dawika lak den kei ve. Dawika lak lak dah un, ei innkuan teng kian leng dawi. Tua ciangah a laisakpih pah khol lo hang, i TV sungah i Topa hong itna lian in a lawmlawm cih hong phatna luang hong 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 lecin, i sakpih pah khol lo hang, i sung khatah a kihong khat om e. I TV sung khawng, ia, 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 phek, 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 phek khawng ci leh a dente tokhom khawng leng pah ahi ve. Ung su le, i muhna, i zakna, i pauna, i kithuahpih na thupi mahmah. Maw, na kithuahpih thupi, na pau thupi, na muh thupi, na zak thupi ahi ve. Tua ni lung, wei, mihing i lungsim maw, dai peuhmah. Na thupi lo khol lo. I muh khat i lungsim ah om hi ziau lai ve. Sial khat muh i lungsim ah om hi ziau le lai. Mawtaw khat muh pai phei le lai. Neu lai khawngah Bruce Lee ka khawng ko, Van Damme ka khawng, Jet Li khawng a pakta mahmah pawl hi na. Leng kei ve, ia! Ci kei thangah lua, ei zong, ia! Ci a i len le, i lungsim leng, i pumpi leng lo. Lawm kingaihna ka khawng, Korea ka khawng en leng, ei zong i lungleng mawk ai. Ko kianga ka makte nih bang, Korea ka en. Ken kap uh, kap damdam kei uh. Kap takpi uh, naupang hi lo, khat bang a teek pian ta hi lai a ve. Tua zah ciang kikhen zawzen bel tanglam sa keng ci mawk ai ve. Mentapa si mawk ai cia na sa lua uh hi ta. A zing cianga tho kik ding lam au thei lo. Tua hi cianga a muhna in luan mu hi le lai. Tun i inn kawm tung khawngah, milim kisuang khawng i inn siansuah nupiten Kawl khawng bangah dawi om hi ci-in hong hawkkhiatsak didek thei uh ai ve. Tua a lim tungah bel dawi tu velval luan bel um khol keng in. Ahi hang ka san theihna tan khat om ai ve. Tua a lim tungah bel dawi tu vetvat khol keng cin. Tua inn sunga na lim suan pen bang hiam cih a thupina hi na. Topa Jesu lim khawng, pak huan nop mah ci mahmah khawng. Na ci uh na, cih dan i lungsim hong siangsak ding lim om ai ve. Nungak nawi dawk dektak, tawkapi dawk veva cih khawngte i lungsim ni na hi ve. Tua hi ciangah i muhna ci uh le, i zakna, na pauna, tua teng i lungsim control, i lungsim in i kha control. Tua teng a kilumlet ai ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah Jacob in a pu Laban sang tul le keng hong hau zaw mawk ai ve. A pu kiangah thalawh hi napi in, sila om hi napi in, a pu amah Topan thupha pia mawk a ciah, Jacob in hong hau zaw. Hong hau zawh takteh a pu in haza mawk ahi ve. Jacob, tu a kipan tuu a gial teng nang a ding, a gial lo teng kei a ding. Tuu gial ngei lo ahi ve tata. Jacob in ngah nawn lo ding cihna ahi ve. Topan Jacob hopih zia. A tuu cinna ciang khut pen gialsak bilbial. Gialsak bilbial in tuute nitak siala tui a nekna citnak ah a ciang khut gial koih. Tuu khempeuh in tua ciang khut gial muai ciangah a suak khempeuh a veka gial muhna tawh. Amen. Abraham kiang bang ci ta? Khuadak o, na muhna tantan kong pia ding hi. Joshua kiang bel na sikna tantan. Lot zong nunghei ken, nunghei sikhuam suak dinkhawl. Muhna mah ahi ve. Muhna thupi hi. Amen. I phone sungah i muh dingte ngaihsun in, na zak dingte ngaihsun in, na vision hong thahsak, na upna hong diangsak zong dingte mah muh sawm in, zak sawm in. Hei! Zana i gen. Elizabeth gil sungah a om zawh hangin Mary gil sungah Jesu a muh ciangin a diang hi. Na ci uh na, diang. Mary pen amah vantungmi in thupha a ngah numei aw a ci ahi ve. Aina le, hong ci uh le, thupha a ngah numei aw. Mary aw a zak ciangah tua nau a diang pah ahi ve. Thupha ngah khat i aw zak ciangah a sungah nau diang ahi ve. Na upna hong dawngsak lel dingte aw khawng za se lo ding. Na vision le na upna hong diangsak zo dingte mah aw za ding. Muh sawm ding. Amen. Tua pen na zak ding le na muh ding pen nang kicontrol thei lua na hi ve. Pasian sap ciaicuai kul lo tua pen nang control thei lua na hi ve. Tua ahih manin tunin hihte pen Khristian nuntakna sung ding hi ei, kei a, kei piak dan tua dan na hi zaw ei. Amen. I kithuahpih thupi. David pen kumpi ding mah qualify ahi ve. Bang hang? Late 119 tang 60 le tang 3na. Hong ci uh le, Topa aw, kei pen nangma thu a zui, nangmah hong zahtakte bek tawh a kikhawl ka hi hi. Mai-ah tua peuh tawh a kikhawl hi ci lo vai. Aina le, mi mudah ding bel hi lo ahi. Na kikholhpih inah na upna hong diangsak ding. Na kikholhpih pen na standard ding hi pah. Tun thusuak neih kul lo. Na omzia ding pen, na mailam maban ding pen bang tawh hong kilang ding hiam cih leh, tua na kithuahpih nopnamte pen nang i mailam ding hi. Mi gina lo teng tawh na kithuah, tua dan mah pai ding hi mawk ahi ve. Lai Siangtho a simte mah tawh kithuah ding. Thu a ngente, biakinn pai lo phamawh hi a ci tantante mah tawh kithuah ding. Biakinn sung zong tutphah awng ngeingai hi ven maw? Mawk tut kei aw. Thunget kal khawngah hak lemlamte kei khawng tu lo ding. Mudah ding bel hi lo, nang kikeng ding. Khamangthang man lo ding, khamangthangte nang hong man ding. Thunget kal khawngah phone toktokte khawng, thugen kal khawngah phone toktokte khawng tu lo ding, na kha tha hong nemsak ding. I gei-ah khut a lam tantan mah, Topa aw a ci taltalte khawng kiang mah tu leng, amau Topa sawm ve a cite ei hong khat vei a na huai sa mai cia kici kha veve. Hong ci le, i muhna, i zakna, i pauna, i kithuahpih, tua tengin hong control na hi gige ei guai. Paunak a lian 4 ci uh. A neu 23. Na lungsim ngaihsutna nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Ken tua Lai Siangtho ka muh ma-ah i lungsim Topa in hong kepsak ding a cici kai. Hi lo, na lungsim Topa in hong kepsak lo ding, nang kem ding ci ahi ve. I lungsim bangci kep ding? I muhna tawh kem ding, i zak ding kilawmte mah tawh kem ding. Thugina lo teng za leng i lungsim nin pah. Thugina lo teng, na gina lo teng mu leng i lungsim nin pah. I lungsim nin tai ciangah i kha lawhsuk pah. Tua ciangah na muhna in, na zakna in na lungsim hong thahatsak dingah, na lungsim hong palh tak ciangin na kha lawh a, na kha hong lawh takteh na kha enzen in na khempeuh hong sem ziahziah ding hi tai ve. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ko le guai. Halleluiah. Thu ngen i gen le tua ciang tung kha. Thu ngen i cih pen ci vo. Pasian tawh kiho. Pasian in hong hopih. Ei zong Pasian hopih. Pasian tawh i kihona tam ding. I nuntakna hing ding. Amen. Aaron ciangkhut pen puanbuk mai-ah, puanbuk sungah kikoih in, ama bek hi lo, ciangkhut 12, beh 12, beh khat pan ciangkhut khat ta kikoih in ah, zan khat thu ah Aaron ciangkhut pen a keusa, hing in, sel in, gah in, min hi ven maw? Tunin ei a puanbuk bang ahi ta? Tentan na kah, khut i betbet, la i saksak, tu laitaka pen Aaron ciangkhut nuntakna a keu teng hih lai munah a kilui biakna tau a a kilui nai ve. A yang na zakna hong tamta, Pasian kammal zata, khut i betna tamta, i lasakna tamta, i thungetna tamta cia na ciangkhut pen hong hing ta ciangah na ngaihsutna hong selkhia dingin Topan na hoih hong musak ding. Thupha i ngah ding ciangin cu a vanin hong pai loin i ngaihsutna pan hong pai masa hi. Amen. Na ngaihsutna pan hong selkhia masa ding ai ve. Tua hi ciangah tua pen thupi mahmah. Tua pen i ngaihsutna pan idea hoih ai na le, idea hoih, ngaihsutna hoih. Tua hi ciangah i thungetna tamin Pasian tawh i kizopna tam lian le bel tua cio, tua cio, tua cio, tua pai ding. Kuamah mi thusim lo ding a ci kei ngei, khut lametsak kul lo, kuamah dot kul lo. Mi a ding na thei kei zong nang nuntak na khop ding ciang Topan hong hilh lo ding. Amen. A taktak ci leng thusuak neite pen ei paikhialhsak hi zaw. Amau paikhia lo, ei paikhialhsak ai ve. Hong gen ning. En i lungkham ai cia, en Topa aw la za meh lo, thu la na ngen na lo, na sial ngeungau hi cianga, apzena mitnai kuang khat tawh na tu vetvat hi cianga, na maban la ding kei ta. Na cih nang thei nawn lo na cianga thusuak nei khat lak dip pian an vakin thu ngensak. Aman zong a sum sangin an ne ta hi cianga khat peuhpeuh hong gen loh phamawh hi ta. Topa aw ngah ta kei leh ai na thu ngen ta bang cia. Topa aw na za na ci ta. Za keng cih lom thei lo. Siavuante keng kilak ve. Ken a natna thei keng cih lom thei lo. Khat peuhpeuh na gilpi na gilzang khat peuh ngawh veve dia man kei zong. Ai na leh. Tua cia thusuak neite no na i sak tak cianga ei pai, amau paikhial hi lo, ei paikhialsak. Amau tattatin Topa aw za a sap lo a hong pai leh tua bel khi khat. En i sial sap tak cianga amau la tua ni to zan lam a za hang tua ni khelkhel na za khol lo ai cianga khat peuh prophet hong piuh loh phamawh ta ai ve. Hong piuh tak cianga ei a tong kituak khol lo ai ve. Hong kituak lo takte en thusuak man lo cin en amah mawhsak ai ve. A man lo ei hi masa zaw. Tua ai cianga a taktak nang Topa tawh na kizopna na man peuh leh mi samten hong ci hi lo ka hi, kamsangte nial ni a ci hi lo ka hi. Ai hang nang nuntak na khop ciang bel na kalsuan ding Topa hong hilh lo ding, paikhial ngei lo ding. Halleluiah. Tua ai cianga Johan a lian 15 ci le a neu 5. Kei pen lenggui ka hi hi. Note a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh nong kizop kei uh leh keu ding hi. Pasian tawh i kizopna, kizopna maw? I kizopna bang ai ta? Pasian tawh na kizopna pen khatna thungetna, nihna Lai Siangtho simna, thumna na neihsa tawh na kizop zawh leh hih kizopna thum ai ve. Pasian tawh na kizopna, Topa tawh na kizopna a man nak leh hin loh a phamawh ai ve. Halleluiah. Tua ciangah thu ngen pen phiat kei ni maw? Ai hang hong pai un, thu kikum khawm ni ci minah Pasian tawh kiho hi mawk hi a ngei guai. Ka ta aw, na deih peuhpeuh hong ngen in hi lo inah ngen dingin, aman zong hi kei vaw, tua bang tua bang dan hi ve, nang zong senpi nai tak lo, tua bang tua bang hi, tua tete tua kong cih den pen hong pia leng pen nang a ding hoih lo zaw ding hi ahi zong. Ai kei tua hun ciangin ah hong pia ding hing ci ahi zong, ngak phot in ahi zong, kul kei ahi zong, hong pia ding ei ahi zong, Topa aw ngai ding na hi. Amen. Tua hi ciangah Pasian aw piangthak khat in ka tuten ka aw za ciah takte zak kul hi. Thu ngen i cih pen tuni i thugen khum ne leh Pasian tawh kiho ci va le. Pasian tawh na kihona a tam nak leh i nuntakna hing ding hi. Mosi Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 Pasian tawh kiho ngiat ai ve, thukham 10 bal ai ve. Sun 40 le zan 40 taktak Pasian tawh kiho pa pen a lamdan dan a ciahsuk takte a maivun tang ci zen ei. Hih vang nei cih bang hi lo. Hih mi ti, hih mi ciangte dan, mi ti dan a tang, a vun a tang phei zen ai. Pasian tawh kinai taka kiho lua cia a maivun tangin Israel mite bangin a ciahsuk cianga en ngam lo. En ngam lo cianga hih cin a kikala puan kikhai zen ai. Tua zahta vang nei ai. Pasian tawh kihoho in, Lai Siangtho simsim in, thu ngenngen in. Mosi a bangin a tanpah lela lo hang Topa ompihna, itna, Topa mi zahtakna vang khat hong guan ding ai ve. Amen. Hong gen siasiate nangawn zong i mai-ah kimu taktak leng a mit puk lel ai ve. Tua pen nang vangin zo ai ve. Tua hi cianga tun ko tentan piapia thugengente khawng zong mipi vang kilel ek thei hi ei khat veivei. A tawm mahmah nupi hai thum khawng tentan peuh lo ki-excite thei ai. A yang a tul banga Zomi bup khulsei khawng banga tawm lo hi ven, Malaysia khawng ka va gente. Lu bekbek a tawp dong a kiphe melmal kei hi ven. A yang ei vangin zo ai cianga hih lai-a naupang nap tawh ran khata Topan thu hilhsak ziauziau in ei vang Topan hong koih ai cianga. A yang i thungetna tawm ding, zaupau ding, mawk ciakciak lehang i vang bei ahih cianga kuaman i thugen zong thusim nawn lo. Tua cianga tunin vang i cih pen, mihing i cih pen Topa ompihna kisam ahih cianga maw. Amen. Leitung tom khat nuntak sung pen mi it theih khat i hih ding thupi, mi zahtak theih khat i, mi aku theih khat i hih ding thupi, mi muan theih khat i hih ding thupi. Amen. I sih dong kimudah ding cih zian bel hi thei sam lo ahi ve. Tua ahih cianga mi a tam thei thei in cu le hong it ding thupi a, hong ki-it kei le zong a tam thei thei hong muhdah loh ding thupi hi. A tam thei thei hong it zawh kei le a tam thei thei hong muhdah loh ding ciang kakuaisi kisam ahi ve. Tua ahih ciangin ah en bel ei kama vang ci mawk hangin ah a taktak Topa ompihna ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah maw le. Tuate thu ngen mansak ta hang ei. Thu nget takte khatna bang thupi hiam cih leh, a Lai Siangtho pawlkhat sim ni, na ciapteh na pu le maw. Lai Siangtho na ciamteh lo zong ut simsim ing ei. Hong zui le Isaiah 65, a neu 1. Keima mite thungetna a pia dingin a baihsa in kei om napi-in amaute in hong ngen lo hi. Amaute muh dingin kei om napi-in amaute in hong zong beek lo hi. Minamte tungah hih lai-ah om ing, hih lai-ah om ing, ci-in a dawngpah dingin kiging napi-in amaute in kei tungah thu hong ngen lo hi. Pasian in ah hiah hong ci ngiat a ve. Keima mite i hong thungetna a dawng lian dingin kei pen ready lian ing ci maw kei guai. Phone bang ai leh a pick up lian ding, a dawng, phone sang lian ding kei pen a kigingsa ing ci maw kai ve. Halleluiah. Amen. Tua ciangah Topa phone nambat pen Jeremiah bangzah ta? Kei nong sap leh cu le kong dawng ding hi. Pasian phone set to le cin pen phone lai hoih den maw? Busy ngei lo. Elijah pian pah ci ngei lo ko kiang bang hi leh. Tua ciangah ko lam bang pen a on lote computer khat in dawng ka kai. Sanggam laituite khat i phone neih cih lai mek ngah lo. Bang ai a, bang ci ai a ci, nungak khat in hong dawng ka ke ci. Computer. Hello, hello hi si veng aw, na nu taktak hi veng a ci lai. Hello a cih pen ama min sa. Ko bang ka u nu phone set in phone bang tawi ka lo ciangah leh tawi kha ci ci ni. Hello ci o ka ci leh, Halleluiah ci. Biakinn sungah zong ci ngei ngam lo. Topa phone nambat hi na hiah mek to zeza ding. Kei nong sap leh kong dawng ding hi. Ka mite in thu hong nget ding pen kei a pia dingin a kigingsa in om ing ci mawk ve le guai. Amen. Tun hih USA om note pawl bang na phone nambat uh it vial nai ve ua. Huhna ngen kha ding kai ciang ua. Hong khemkhem nai ve ua. Tuni-in ah USA mai ahi lo, kumpite kumpi, topate topa, van le lei a bawl Pasian in a phone number hong pia le laih ciangah hi mah lo maw? Tu laitak i tham khawng hopih le teng ei pawl hong dawng khol lo lel dih ve. Ahi na le van le lei a bawl Pasian in hong hopih un ciang thu um hi mawk hi ven. Amah Pasian hi ven. Ei tawh kiho ding amah ut hi ven. Amen. Tua hi ciangah Lai Siangtho sim lai ding. James a lian 5, a neu 16. Na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah mawhna kipulak in thu kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in, midikte thungetna in vang nei a na lianpi sem zo hi. Tua lai-ah midik thungetna in vangliatna nei hi ci maw? Midik a cih takte kuate? Nang mawh nei, khial nei, kei mawh nei, khial nei, leitung mite Jesu Khazih sisan hangin ah a dik lote a dik a hong bawl i Pasian hi. Tatkhiatsate a cihnopna hi. Amen. Tua ciah tua na thungetna in ah vangliatna nei hi ci mawk ahi ve. Thungetna pen a thuneu loh dan maw? Tua ciangin ah hih thungetna pen tun Roma lian 8:31 ah ei lamah Topa hong kop peuh leh cu le Kua eite langah pang zo ding ahi hiam? Na langah kuamah hong pan zawh loh nading pen Topa nang lamah hong kop phot ding thupi. Topa ei lam hong kop nadinga ei Topa lamah kop ding hi mawk ahi ve. Topa lamah na kopna pen bang ai ta, a lamdang hi lo, i thungetna. Thu a ngenngen mi khat peuhmah ka khasiatsak kha ding a lau mahmah kai ve. Mipil khawng tua zah pi khol kei. Misiam khawng phamawh khol kei. A hat khawng zong tua zah pi khol kei. Pasian tawh mantakah a kizom ngeungeu khat. Aina le, khitui luanga thu a ngen keuhkeuh khat. Pasian tawh mantakah a kizom khat khasiatsak kha ding ven lauhuai. Amah Topa tawh a kop hi ven. Topan koppih ta hi ven. Amen. Ei kisial dem thei om lo ai ve. Ei khuak khawng tawh hazatna tawh kitangdo bel kido thei mah e. Kigensia thei, kido thei, kivat thei mah hang. Ai ang a taktak thukhen Pasian hi. Tua ahih manin nang hong gensiasiate i khut sungah na nuntakna buppi om lo hi cih na tel ding kisam. Amen. Nang hong gensiasia hong kapkapte khut sungah na nuntakna buppi om ngiat lo. Na nuntakna buppi pen hong bawl Pasian khut sungah om. Tua Pasian tawh na kizopna a man nak leh, halleluiah. Ei lam Topa hong kop a ciah kua eite langah pang zo ding hiam? Tua hi kei ve aw guai. Elijah amah kia bek, Baal kamsang 250-te, amau zong a thuneu hi tuan lo. Maw, a hangin Elijah lamah Topa pang mawk ahih cianga ama mei biakpiakna kisang van pan kuang pah, mei kia kuang pah vingveng le lai ve. Tua ahih ciangah tuni-in mi nang lam hong kop loh khak ding patau kenla, Topa nang lam hong kop loh khak ding patau masa zaw ding. Me na ngah loh khak ding lau lo ding. Pasian tawh na kizopna man ding thupi ahi ve. Party dan nang taihuai dan hong zon ding hi lo. Sial zon ding hi lo. Topa tawh na kizopna a man nak leh a lulu a Pasian in nang mi hong pia lel ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah, midik thungetna in vang nei hi ci. Midik a cih kuate hiam cih leh Jesu Khazih sisan hangin mawh neite a dika hong sang gupkhiatsate a gen nopna, nang le kei cih nopna hi pah ziau hi. Sim lai ni maw? Johan masa lian 5, a neu 14. Eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak leh i nget khempeuh Pasian in hong pia ding hi, ci-in kimuanna lungsim i nei hi. Ei deihna tawh kituakin i nget leh ci lo, Pasian i deihna tawh kituakin na nget nak leh ci ahi ve, na thungetna pen maw. Tua dan. Tuate, zana i simsate sim nawn kei ni na. Tua ahih manin Pasian tawh a kop Daniel. Daniel in Jerusalem lam nga-in ni khatin thumvei Pasian kiang thu ngen hi ci maw. Ama langah a pang pen leitung pau leng wanzi khempeuh ahi ve. Mi neu, mi hia lai-a meigong tagahte khawng hi lo. Wanzi, mipil, taimu vive, ama a pang. A yang Jerusalem lam nga thumvei thu a ngen pa pen Pasian in mu ahi ve. Amen. Humpi kikhawina sungah a kikhiatna pan zong honkhia se lo. Honkhia lo. Hih Lai Siangtho pen kei deih danin a kikhia ding hileh, Daniel in ni khatin thumvei ta thu ngen ahih manin humpi delkai ko sungah kikhia ding pen kikhia nawn lo hi. Halleluiah hong ci phei leng amen na piak dan nuam ding ahi ve. A yang i lungman kei na khat om ahi ve. Ni khata thumvei thu ngen kei napi in kikhia veve. A yang a ko sungah a kikhiat hang humpi kam sung pan sih loh nadingah Pasian kem ahi ve. Amen. Haksatna kuang sung pan hong honkhia lo dinga, na haksatna tawh na sih loh nadingah hong kem i Topa ahi ve. Halleluiah. Hey! Sadrak, Mesak, Abednego-te meikhuk sungah kikhia lo hi ci leh a dan khat a om ahi ve. Meikhuk sungah kikhia veve a, tua mei tawh kanglum loh lel ahi ve. Haksatna tawh hong guallelsak ngei lo ding. A haksatna tungah hong gualzosak ding. Tua ciangah haksatna hong tuaksak ken ci thungetna pen thadah thungetna hi kong cih tua hi ve. Haksatna tungah cu le hong gualzosak in. Ngai, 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 ngai. Sikkang inn pen guah, hih sikkang khui bang maw? Sikkang ci pak mai ni. Lamdang. Guah zuk nawn loh nadinga i khuh hi lo ahi ve. Sikkang pen guah zuk nawn loh nang hi lo, guah zuk dal nang ahi ve. Jesu pen haksatna na tuah mahmah loh nang hi lo, haksatna tungah na gualzawh nang ahi ve. Amen. Piangthakte Khazih sian tua dan ahi ve. Hiah haksatna tuak gualzo Jesu tawh, hiah ze-etna tuak Jesu tawh gualzo, hih lai tuak gualzo toto, teci pang, na haksatna tungtawn a teci pang phei, mi tampi tak tha pia, gilkialte nang kial ngei na hih ciang tha pia phei pah. Cinate nang na ngei na hih ciangah tha pia phei pah. Ai na le. Amen. Lai ciangah tuni thungetna tawh kisai tua bang dan hi ei. Hong sim lai ning ei. Luka lian 11, a neu 1 pan. Khatvei Jesu in mun khatah thu a ngen hi. A thunget a man khit ciangin a nungzuite khat in, Topa aw, Johan in a nungzuite a hilh bangin kote zong thunget zia ding hong hilh in. Thu pen nget theih, nget bel nget theih ziauziau hi. A yang a zia ding hong hilh in ci. Tua ciang i tui kiphumna thungetna zia a hong hilh hi ci ve. Nget pen nget theih hi na khat pen a yang nget dan maipha na muh zia ding. Tua ciangah i thulu pen a lawhcing thungetna na ci vo. A aten maw, a lawhcing thungetna. Halleluiah. Na thungetna pen khatna ah thu na nget ciangin bang thupi hiam cih leh a hun thupi. A hun. A hun ci le. Thu na nget ciangin ah bang thupi hiam cih leh a hun thupi hi. Tua pen Isaiah 55 a neu 6 ah a kimuh theih hun lai-in cu le Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Thangah peuhpeuh ciangah thunget dinga at lo ai ve tua lai-ah. Aina le, thangah ciangah nget ziauziau dinga, thuna nget ziauziau ding a gen lo. Aia, a thunget bel se lo. Aia, hih lai-ah a lawhcing thungetna pen a hun lai-in thu ngen un. Cia ciangah thunget pen a lap om in a lap lo om pah ai ve. I ci a nat khit ciangah Topa aw i cih leh, i nat ma-a Topa aw i cih ngen tuak napi in kibang lo. I telna le, a tetke si le kakuai si koi deih zaw. Nang e. A tetke si. Na zuau takpi mah maw? A tetke si le kakuai si i pumpi tungah zat tektek ding hi le koi deih zaw ding. A tetke si in kizat nak le bel lem lo ai ve. Hong kithun ding. Hih khawng a ten lai nai na en ta ding. Ya i siate khawng in ah salmon ding khawng na kigingging ta ding. Lametna a nei lo mite dah bangin na dah luat loh nading un. Sia siam in, sia Joshua in bel, hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin. Hih lai-ah upa tanau zaw deuhdeuh ten bang ci ding, vok limci khawng na zong hiauhiau na. Bang ci, Kawlgam lamate phone na set na uh na. Nai 4 ciang khan sam lo ding. A tetke si bel tang lam pha lo, ai hang manpha hi leuleu. Siavuan mawkmawk te in zong zat khuan ngah lo ei Kawlgam bangah. A tetke si pen tamaro a sen bek i zat khuat a om ai. Tua pangpi a tawh thei peperi ngah hi lo, niksan teng peperi hi thei hi lo. Manpha mahmah napi in hong kizat nak le tang lam nawn lo. Ai hang kakuai si bel kidawt phiauphiau lel in ai hangah a tetke si a kul loh nang. Haksatna i tuah khit cianga thu i nget sang, haksatna tuah ma-a i dam cencan lai-a thunget pen kakuai si in manpha hi mah le. Amen. Daniel humpi kikhawina sungah kikhia maw kikhia lo? Pasian in honkhia, Pasian in kem maw kem lo? Kem ci leng zong bel khial om kei in. Aia, a Daniel kikem lo hi. Lungvata kesuk le lai. Kihi ci koih zong cha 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 thupha kipia nawn lo. Kesuk. Sia Kam Hau bangin humpite zong na om ai cia bangmah ci lo in ah, a humpite tawh om khawm in ah, tun sung khat pan piang. A Daniel kem lo in bang ci ta, kumpipa zingsangte pa hi ven maw? Kumpipa aw, ci le. Pasian vantung mite in humpite kam kem hi. Amen. A Daniel thupha kipiak behseh lo zong kizutzut seh lo. Ai hang a pet theite kam kem. Halleluiah. Na deih mahmah na khat na ngah loh sang hong tung ding gimna khat hong tun loh met zaw. Vanleng sagih na neih sang gilpi kensa na neih loh vai veng zaw. Hei! Hei! Buhsi lutang ciacia tampah ziazia le lai cianga. Hambaga lutang ciacia khong vik ziazia maw? Na hambaga nek uh baih sak kei. A veka kam kha suah ding ci maw? I mai bei dektak hi ve. Nawm val ni. Kei mah ne thei lo kai ve. An nek ding cianga ciangkang hong pia thapai uh ve. Hi thei mahmah lo ve. Zihtan nangawn ciangkang tawh ne ding ciang. Kei bang pia dang teng pai khen khut tawh mai pah miahmiah kai. Kei ciangkang hoih zaw. Tua gen nuam hi khang dai gen gen leng suak to kha hi na. Daniel kihi ci koih lela a yak a pet theite kam kem hi. Thupha na deih khat na ngah loh tawh khasia neng nangin tunel nal den kela hong tung ding gimna tampi tak nisimin kileh den hi na cih tua na theih ding thupi ai ve. Amen. Hey! Hey! Tua hi cianga ei bel i nget i ngah loh tawh thadah den ke. Pasian phat nuam lo i cihte pen a thudang na hi lo. Thupha sim lo, a thupha sanna a na thei lo na hi mawk ai ve. Tua hi na. Tua hi cianga thang a huna thu nget ding a hun thupi maw thupi lo? Zato a thu i nget le biakinn sunga thu i nget thungen veve lakah kibang maw kibang lo? Zato khawnga thu i nget pen kha kibua hi lo, nget loh phamawh hi le lai. Na cina i khut langkhat khawng a tan khitte Topa i cih sang a nih a om lai-a Topa hi le a kimuh theih hun lai-in hi pa hi le. A dan maw i theih ding hi na. Tua hi manin thunget peuhmah thadah ngei lo ding. Amen. Thong sung khawngah zong Topa kizong thei, biakinn sungah zong kizong thei. Hiah biakinn sungah aircon nuai khawngah zon hithiat pen Pasian thupha. A kimuh theih hun lai-in Topa zong hun hi zen ei. Tua ciangah thu na nget takte a hun thupi maw thupi lo? Thupi ahih ciangah a hih theih leh Luka, hi kei, Marku a lian 1 35. Hong zui va le, phalvak tungin Jesu tho-in mualtung lamah thungen dingin a pai hi. Phalvak ci se deuh, ei pau sit ai ve. Zingsang tung zong ci phalvak hi milhmelh maw? Tua ciangah zingsang tung lianah Topa tawh kizop pah pen thupi hi. Amen. Tua ciangah Solomon a lian 7 a neu 12. Thawhbaihna Lai Siangtho hi. Ciamteh vo. Hi mah e. Zingsang tho baih in vai a kuan pah hi. Ci lo ai. A sun a ning guangin hambaga lutang cia khat ne a, a pai hi ci lo. Zingsang tho baih in mangkawl singte a pang nai hiam? I en ding hi. Ci a kei kiangah hong zing paite itna letsong ka pia ding hi. Hih Lai Siangtho ka muh tungah tha ngah mahmah hi, nong phong den ai ve. Zingsang tung liana kei kiang hong zing pai pah liante vai dang omsak loin nambat khat ai na le, kei kiangah hong zing paite bangci itna letsong, letsong ci ve, tampi tak a nei Pasian ai ve, bang pia ding hiam tuate tentan kul nawn lo. Amen. Tua ciangah a Lai Siangtho in bel mangkawl sing ci vial bual se inah ei khamtung lam ei Zomi ta dingah a genteh nopna lua khat om ai ve. Ei khamtung lamte pen thei khawng hai khawng kisun lawh loin kizing lawh se ai ve. Bang hang? Sunte mi na lo leng mi zingsang a na pai en ngah lo dih ciangah zingsang tungah kipai. Thang zong kisun vil lo, kizing vil ai ve. Theiphung haiphung khawng na zing pai mah bangun na thawh phet lianin kei kiangah kei nong zing hopih pah lian uh leh kong pia ding itna letsong. Na thawh phet liana Pasian tawh na kiho pen thuneu lo ai ve. Amen. Lamka lamah zong tentan ka piak, nupite nuntak pia ve tu dong. Paunak a lian 3 a neu 9, tua pen ken hilhcianna khat nei ka ve. Hong sui le, na an pal leh na neihsa tawh Topa zahtak in. Tua hileh na inn dimin lenggah zu na hau ding hi. Tua hi ciangah na an pal tawh Topa zahtak in a cih takte, maiteh maigah, aktui aktak, sum, gantu ganta, nate zong an pal maw? Aya, na ahi lo, na sih dong an pal na piak theih khat om in, tua pen bang hiam cih leh zan ihmu a i thawh phet liana Topa na cih liana a dang pau nai lo, hang nai lo, kitawng nai lo, zingvai dang hawm nai lo, hih na pau masak penpen kam bang uih pian phihphiat lai ding, tua tawh Topa cia an pal na piak pen. Halleluiah. Lenggah zu na hau ding hi a cih takte i sapit tui gen hi kei inah thupha na ngah ding hi a cihna hi ve. Tua hi ciangah a hih theih leh zingsang tung khawng zong hang biak buak lo ding. Nai 10 khawng ngak phot ding. Na ngak leh nai bang en phot zel khol lo. Hun dekdek tai sia na. Zingsang tung khawng zong kitawng liailuai lo ding. Kingak phot ding, thokim phot ding. I thawh ma i nute na hangin ei bang lum lai cia mang mat kha zaw ze. Ka mangin a hanghang kha tam va ci. Tua manin i thawh phet a i pau masak an pal pen kua pia ding? Pasian. Amen. Tua hi ciangah na an pal tawh Topa zahtak. Zingsang tung lianah Pasian tawh a kiho mi khat bel kum tawn kha tawn gen kei ni. Tua sun limlim a maban lim ci ding hi limlim. Tua hanga David pen dena kong gen mah banga Pasian in kumpi dinga qualify sa hi ve, ki-fit sa hi ve. Bang ki-fit sa hiam cih leh, hong tu le, Late nambat 5 ci sung le, tang 3na, Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. David in ci ve. Ahi na le, zingsang tung lianah Topa kei nang tawh a kizom pah lian hi. Zingsang tung lianah ken nang hopih pah lian hi. Phalvak tungin nang biakna kong ngak hi, Late 119, tang 147na, phalvak tungin cu le, nangma biakna ngeina kipte pia in nang kong ngak hi. Pasian kingaksak lo, aman Pasian ngak zaw ahi ve. Zi kai lo ahi ve. Tua hi ciangah khuavak tungah Pasian tawh kiho khat pen Pasian in tuucing lopa laka ompa, thovai laka ompa, hua lai-a holkhulpa ci lo, kumpi dingin ki-fit hi ci le lai. Amen. Pilna na hi, a zia chin na hi ci se lo. Khuavak tungah Pasian tawh kihopa pen hih bel kizang thei in ci. Kei hong thupi simin ci, Pasian in ki-fit sa hi mawk hen. Tunin thu a ngenngen mi khat peuhmah Topan thupha zek dinga muang ahi ve. Thupha kem dinga muang ahi ve. Amen. Tua hi cianga a za khangkhang le lai ve. Tua hi maninah zingsang tungin la hih a Lai Siangtho, Late nambat 5 tang 3na maw? Late 119, 147 hi ci ngiat ngei. Tua hi manin Pasian tawh a lawhcing thungetna hi thei inah a hun thupi maw, thupi lo? Thupi. Milian khat tawh kimu nuam khat, ei sanga a lianzaw a hauzaw khat, kumpi lamte a lian khat tawh kimu nuam a, ama tung pan deih khat nei na hih leh i thang a hun a kipai thei lo. Hua milianpa, hua lai-a ulianpa tungah na khat ngen nuam ka hih manin, hih pa bang huna zum kah, bang huna zingsang tho, bang huna breakfast ne, bang huna a zite tawh kikhawl, bang huna lum, ulianpa i dinmun kikanin kileng lai-in kiphial hawh lo ahi ve. Tun hih tengah zong ulian i hih loh hang, nong na gamdang dan ahi ciang ua kiphial hawh om thei lo. Na om dia, kong hawh thei dia. Ken hiah siamon bang, oh, hawh ding hi ven, nai 5 pawl hi ven, Sia Thawn, nai 5 tung nai lo ding hi ven, nai 6 i ci dia, a tua a lem ahi ve. Mi khat i hawh ding ciang zong kiphial hawh phengphang thei lo ahi ve. Milian khat kiangah zong na na deih leh kimawk lut thei lo. Tua milianpa i khuahun zui-a kileng la, i thangah hun a kipai lo. Milian ahi lo, kumpite kumpi, Topate Topa, a nungta Pasian kiangah amah bia dingah na pai leh a hun thupi mah lo ding maw? Amen. Na thangah hun a pai ding hi lo, sun kam hong ding hi lo, khuavak ma. Mihing i lungsim a sian hun om lo, a siavuan dai, siavuan ka hi lo, siavuan dan khat om gen nong nge. Siavuanten tu tihtanah bawl inah mihing lungsim peuhmah Lai Siangtho in zong ci maw, Piancil en uh ah mihingte ngaihsutna peuhmah sia ngitnget ahihna thu Topa in thei hi ci. Mihing lungsim a sian hun om lo hi ngiat zen e. A hiang a phatdawm hun om. Bang hun phatdawm? Zan nitak lana Topa phata i ot ziaizuai laitak hoih hi lo, phatdawm. Ciah leng hong kah kik. Liailuai kei, mihingte i cin lo dan Pasian hehpihna hi kei le maw? I lam laitak zong hoih lo man zen hi maw? Tua hi ciangah mihing pen bang hun sung teng i lungsim phatdawm a siang zaw lo hiam cih leh, zingsang na thawh tung laitak, tua zong a hoih hi lo, mumang lai nai ciah phawk man nai lo. Cin tho nai ciah a hoih hi lo. Tuat man nai lo. Tua hi ciangah zingsang tung lian mah a Pasian hopih ding nai ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah na thangah hun hi lo. Manna pen, zana kong gen, manna pen sun 12 in kia cina. Bang huna kia hiam cih leh phalvak tunga daingo tawh kikhawm ahi ve. Sia Kam Hau in hih pen hong gen pen tu dong ka nuntakpih khat ahi ve. Phalvak milhmilh a daingo tawh manna kia ahih manin thungen peuhmah nisuah khit teh pai nawn kei un. Khuavak man ngen un, manna kia hi ci ahi ve. Ei nai 10 khawng a ka muih lial uh a tho maw? Tua ahih ciang a, a lawhcing thungetna ahih nadingin ci maw? A hun thupi hi. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah ding maw le guai. Zui lai le. A mun. A mun zong thupi mahmah hi. Jeremiah 23 neu 23, 20 le mun khempeuh ah Pasian om hi. Man maw man lo? Mun khempeuh ah Pasian om a, mun khempeuh ah zong kingen thei hi. A yang mun khempeuh ah ei kisuakta lo hi. I telna le. A yang mun khempeuh ah kisuakta lo ahih takteh mun dang khat ah thu i nget pen hong kidawng lo ding hi cih upna bel nei ding hi lo. A ci ni ah tawh kingen thei. A yangin a taktak tua banga gelnasa tawh hun hoihte ah thu na nget le pen a mun ngaihsut kul lai ve. A nei zoten a inn khan tampi takte lakah khan khat Pasian a dingah koih uh ai ve. Inn hoih nei zoten maw, khan khat koih uh, thungetna khan, Lai Siangtho koih. Tuate ko khuata lam mawng, Kawlpi ciangciang khawng omte bang pen tua kitentan pia thei. Bang hang, ko khe khawng tawh biakinn pai thei lai. Aina le, no bel hih lai-ah van dawndawn a pai hi mawk hi cianga. Hi thei bang hi le pen, thungetna pen Malaysia khawng zong hih tentan kipia thei lo. Zingsang siang thunget pai le zawn lawh dih uh ve. Grab car sap dih mawk. Tai 50 pai dih. Tua hi cianga ko lam danin tentan hong pia masa ning in, tua khit takteh a kikhat gen ni maw. Ko lam bang hi le pen bel biakinn pen i khe tawh zong kitung, cycle tawh zong kitung. Khuasung khat ahih ciang khuata Kawlpi ciangciang khawng maw. Tua hi cianga biakinn mah thupi ahi ve. Halleluiah. Ka inn in thungetna inn kici ding hi ci sam ahih cianga. Tua hi cianga hi thei hi leh biakinn mah pai tangtanga thu ngen ding. Hoih hi khat. Ahi zong no hih lai tawh tentan kipia thei lo ahih manin ah, no pen biakinn ahi zawh kei a, zingsang siang na pai theih kei uh leh zong pai thei lo zaw kha mai ding ahih manin ah, na inn ah khan khat ahi zongin Topa tawh na kizop nading mun hoih khat Pasian mun i piak kul ve guai. Na ci uh na, Topa tawh na kizop na pen a hun khitteh a bang thupi, a mun thupi ahi ve. A mun ah ei kisuakta ahih cianga. Tua ahih ciangin ah na thunget nading pen a mun lungngai mahmah ding, Lai Siangtho hong sim ding ei maw. Luka lian 18, a neu 10. Thungen dingin biakinn ah mi nih a pai uh hi. Thungen dingin koi a pai? Luka 19 a neu 46 ah, ka inn pen cu le thungetna inn kici ding hi, ci-in Pasian in a genna thu Lai Siangtho sungah kigelh hi. Habakuk a lian 2 a neu 20, Topa biakinn siangtho sungah om hi. Mi khempeuh dai dide in om ta hen. Tua pen na langlak loh khat nadingin ah, ei gamdang om tawh kituakin ah hong gen dingin ah, biakinn ah thu ngen leng hoih penpen a, biakinn ah ngen kei kha leng Topa in hong dawng lo ding hi cih bel nei lo ding. Aina le, aina, ahi zawh laiteng biakinn mah tai tantan a i thunget pen a thupi penpen hi cih a mun, biakinn mah hi leh hoih hi. Ahi zong biakinn pen khuapi le nuntakna zia mun kibang lo ahih manin ah, nang na suahtak nading mun Pasian nang pia tawm ding na hi ve. Halleluiah. A mun thupi mahmah hi cih tua amah hih in biakinn ah thu ngen tektek ning ci-in, hih biakinn lampi ah pai. Hih in bel mun khempeuh ah Pasian om, inn ah zong Topa in hong dawng hi ci. Hih inn a ngen, hih a ngen ding a pai. Koi manlang hiam cih leh, hih lai-ah inn ah thungen nu thungen pa pen a kitapkhap masiah a lungtang kitamkham ngiat ding Topa in kau. Hih lai-ah inn ah biakinn ah a pai tangtang, guahzuh maw, khuaram maw, aina le, a pai tangtang nu, a pai tangtang pa pen biakinn ah thu a nget ma lamkal ah Pasian in a lungtang mu ta hi. Amen. Abraham in a tapa Isak mual tungah biakpiakna in pia dingin paipih to a, a tapa Isak a deih hi loin mualtung le inn kikal ah Abraham lungtang a deih ahi. Amen. Tua ahih ciangah a hih theih leh a mun zong, a mun tawh hun tawh kizui in ah, a gam tawh kituak in ah, nomau na tuat sawn un la, Pasian mun hun a pia ding in ah Topa in thupha pia ta hen. Amen. Tua ahih manin amah a mun ah i kitamkham thei pan hi ve. Late 51. Lungsim kitamzante kiangah bang lai ta guai. 51, 18 a hia. Dong mengmeng ve vua. Kibang hang ei maw. 17 hi mah. Pasian santheih biakpiakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzang, a kisikkik lungsim na simmawh kei ding hi. Thu i nget cianga pen lungsim kitamzan Topan hong kalmawk ai ve maw. Na ngen hi loin upna ngen hi zaw hang kong cih mah banga i kitapzanna tua pen kitamzan i cih pen a gahkhia pen a kitapzan taktakte a gahkhia pen khitui mang hi ei guai. Late 126 tang 5na khitui tawh khaici a tuhte cule lungdamin kikona tawh an lasakin khitui tawh khaici khitui tak keuhkeuh khata thu na nget pen man nei mahmah mawk ai ve. Tua cianga Hezekiah kumpipa kamsangpa Isaiah va pai. Bing lo kha lo ah na si ding hi va ci phak lai zang ai ve. Tua phone kimek bang hi le tua phone san nuam khol dia ia. Hello. Hezekiah kumpipa na hia? Hi mai nge. Si ni ci e. Bang e, si ni ci e. Cih bang om ding maw? A om kong gen. Ci le lai. Hi mah lo maw? Nang zong mawng nuinui keu. Si ni ci e hong kici le si ding hi le lai. Hing ni ci e hong kici le hing ding. Dam ni ci e hong kici le dam ding. Tua phone hoih i ngah ding thupi. Amen. A yang Lai Siangtho in bang ci? Hezekiah kawmlam nga in nakpi takin a kap hi ci. Amen. Nakpi taka kawmlam nga kapa thu a nget tak ciang kamsangpa kileh kikina bang ci? Na si kei ding hi. Hi ci a. Bang ci lai? Hong ci le na khitui mu ka hih manin na si kei ding hi. Bang mu? Khitui. Kumpipa na hih manin hong ana ing ci lo. Kumpipa na hih teh na zingvaihawmna zong nasep kipet luan teh ciah man tuate ana lo. Nang hong laihpak ding zong om lo takte gamvai na hong kai ding tuate phamawhsa lo. Na khitui mu ing. Kumpi ahihna ki-ana lo, na khitui mu ing. Halleluiah. Tua ciangah khitui tak keuhkeuh khata Pasian tawh a kizom khat pen ka khasiasak kha ding lau ing ka cih tua, ka kihta zong tua. Tua a dangdangte bel leitung a kipaipai hi lel. Mi bawlin zong kimang zatzat khol kei, na nuntakna mi tungah kinga kei, Pasian tungah kinga. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah mawk guai. Halleluiah. Tua ahih maninah a mun sungah dena i Lai Siangtho sim teng maw? Tun thunget zia sungah kei bang ka tentan piakna zong ka zat zong hi pah. A atten nget zia na ci maw? Ai ke nget dan. Thungetna zia, a zia pen khatna ah phat ding, nihna ah lungdam ko ding, thumna ah mawh sut ding, lina ah midang ta ding ngen ding, ngana ah ei a ding. Hih tawh tentan kipia ni inah zang pah ni maw den ciang. Maw? Ken hih tawh thunget nana hilh kai ve. Sia Awn Dal te sang Rhema Bible College a om lai-a, tua lai-ah sang naupangte kiang aman tentan hong piasak inah. Hih thunget zia deihtaka ka hilh leh siapa, siapipa in tha ngah lua inah computer tawh print khia lianin sanga suang lianin sang naupang khempeuh sang khak dong tua dana thu nget pia hi. Thunget zia cu le nget dan. I ut bangbanga nget ding hi lo, bangci phot ding? Phat ding. Amen. Lungdam ko le phat kibang lo ahi. Lungdam ko i cih cianga nitang khatang hong pia. Aina le a kitan thei ka khut ka khete, ka mawhna tawh kituak hang thuk kik ngei lo. Dawn ding tui siangtho cihte pawl pen lungdam ko kici na. Phat i cih pen na kilawm hi Topa, nang na hoih hi Topa, a lian pen Pasian, a gualzo pen Pasian, kumpite kumpi, Topate Topa, Topa hoih hi, Topa lian hi. Tuate pawl pen phat. I tel theihna le phat hi na, zana i lai kong sermon phangphangte hi pah maw. Samuel masa a lian 2 a neu 30 hong sim le, kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi. Late nambat 40, tang 10 le tang 6-na. Na hotkhiat ding a deihte in Topa lian hi cici ta hen. Halleluiah. Biakinn maw, na inn maw, thungen ding na kithawi phet lianin, ahi na le, thungen ka cih ciangah Pasian tawh kiho hi na, na deih na sapna khat nget pakna pen thungen kici lo hi na. Thungen i cih taktak pen na ngen zong hi nai lo hi na, Pasian tawh a kiho a kiho. Holim ngiat. Hi zen e. I deih khat om a khukdin seisai te hi lo. An ne thunget pak te hi lo. Pasian tawh hun la ngiat hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua hangah Mate a lian 6 sungah Gentile mite bangin thu ngen kei un, ta bangin thu ngen un ci. Gentile mite ci takte lawkite na na deih pak bang na nun thu ngen kei un. Ta bangin thu ngen un, ta pen ei pa tawh holimna tawh thu ngen ding. Tua ahih ciangah i deih i sapna teng bek pulak hi lo dingin ah Pasian a phat a phat ding. Gentehna in biakinn bang a pai na hih leh la, phatna la dawng thum peuhmah nang kia hi ta lecin, lei bek na tuan zongin, singtawng khat bek na tat zongin, nang kia na hi zongin ah la dawng thum bang peuhmah, ahih kei leh dawng khat ahih leh zong minute 15 sung peuhmah na phatna sungah hun la ding na hi ve. Topa hong damsak o, tuang piau hi pah nai lo ding. A phat a phat lecin tua Pasian na phatna sungah Topa tawh na kihozia ding a lim hong om ding ahi ve. I sial nget pah pen bel hi thei lo ahi ve. Ahi na le, tua ahih manin kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi. Pasian phat ding. Halleluiah. Tua na phatna minute 15 bang na zawh khit tak ciangah bang hong pai ding, na kha hong nel pian ta ding ahi ve. Hong nel pian ta ding ahih ciangah bang ci ding? Lungdam ko ding. Tua na lungdam ko ding pen bang teng lungdam ko ding? A lian mahmah gupkhiatna nong ngahsak, tuuno laibu sungah ka min kigelh zo ahih manin ka lung a dam hi. Mawh nei kei nong tankhia hi, ka lungdam hi, nambat khat. Tua khit takte bang ci ding? Zingsang khuavak pha nitak tuate nong muhsak nuam ing. Topa aw, ka khut ka khe nong damsak hi, hankhuk tung ding nong suaktasak hi. Zato tawh nong kipelhsak hi. Ahi na le, hong pai lai ding thuphate ka ngah loh hang phamawh kei, gimna nong tunsak loh zong ka lungdam hi. Hi ziau. A kitan thei ka khut ka khete nong kepsak hi. A kisia thei nate nong kepsak hi. Guai, tam lo dia, phawk theih zahzah lungdam ko ding na hi ve. Lungdam ko i cih pen hong pai lai ding thupha honna tawhtang zong ahi ve. Amen. En hong piasate lungdam ko lo i cianga hong pai lai dingte hong pai thei nawn lo ahi ve. Tapa taimang pen zungbulh khedap, ama gam teng khempeuh a kipiasa ahi ve. Tua teng peimang ahi ve. Tua a pa thupha piak teng tawh lamlam diangdiangin Topa hoih hi cin na lamlam le kipiak beh lai lel ding ahi ve. Aia a kipia masa teng tawh a utna gam na tung ahih cianga kipia nawn lo ahi ve. Tua cianga tunin Topa mai-ah na phawk zahzah i ci mai dia. Topa mai-ah lungdam ko ding. David in na phawk, lumin ka ihmu a, Topa in hong kep manin ka tho hi. David in tua khong na phawk pah ahi ve. Thu naupang lo ahi ve. Amen. I khut khawng Topa in a kizang thei ding khawng ang pia ci khawng hoih tak ngaihsun mahmah ding na hi ve. A man ahi ve. Khe khawng bang pen, tun khe kitante bang pen, Kawl khawng a cycle taihte bang pen steel tawh kipeh ve. Tua steel tawh kipehte pen phalbite a ol hi lo ci. Vot lua ci. Vot cih taka vot a tau zawzen uh ahi ve. Tawp mang. A yanga khe kitan veve lakah a tawp het lo dinga ei a zah a a nuam ding pen bang hiam cih leh saiha. A nei zote in saiha tawh peh ahi ve. Tua saiha pen ei lei zawh dingte hi lo. Hih tan khat a ten 6000, 7000 hi mawk ahi ve. A tuh hi lai tua zong. Tun ei a, a tuh ahi lo, a sit Topan teng tul tampi hong zangsak ahi ve. Na pumpi tam man mahmah ahi ve. Na kal bekbek zuak lecin zong teng 3000 Kawlgam sum. Na zuak nuam hia? Inn man pia pah lecin. Bil khe nawn lo ding. I kal langkhat hi mah e mate. I kal langkhat zuak leng teng 3000. Hi lian. Siavuan ten hong khei pah ding. A kilate thek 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 pah ding. Teng 3000 leng phei pah ding. Nan pha long ate bang sum nei le luai ciang amau sum bawl hau hi. Singapore la laih uh ahi ve. A laih ding tawh pai pah. Letmat thuh ziahziah sin nite tawh. Teng 3000 kisian pah ziau. Lawmten inn khat lei ziau. Vai beng mahmah ahi ve. Ka pumpi tungah cu le. Aman a kituat zo lo. Tampi tak Topa in hong sangsak hi. I kal bekbek tun mit khong zong na zuang nop le a hi thei ahi ve. Tua ciang tampi a man hi mawk hi ve. Amen. Khetuh bekbek teng 3000 bang ei a sit hi ven. Kia bang sau lai hi ven. Nuam zeza ngel ve. No bang na kheu na thop takte lei ban lo lai hi ve. Mi mai bangah mi pawi khawng ciangah a mailam kituh kei e. Kiliai ciang kei bia nong gual a ding hi thiat in mu ziau le vai sa peuhmah. Tua hi ciangah khe a sit hong pia bek hi lo inah a kizang thei a kikhep thei ding. Amah kikhep thei kei le hong lem lo ai ve. Hi ci pai zaza dih ve ang hi. Na nui hang man hi. I khut khawng maw? Kilam thei, kikhep thei ci aw. Hi ci zeza mawk leh. Sia Thawn ko pai ding, bang e. Ci ding a, lum leng hi ci lup ding ve. Papite bang na zi kawi thei lo dih ve. Tua ve kong lungkhampih ke. Hei! Tua hi ciangah, khut hong pia bek hi lo, a kikhep thei, kizang thei. Khut nei khempeuh in zan thei lo. Khe nei khempeuh diang leklek khol lo. Leng khawng tawh a pai tam lua. Tua leng tawh paite thanemna ngah ka gen hi lo. Ei hamphatna ka genna. Khutbetna Topa pia ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. A lianpipite en suai khawng, suang manpha khawng, mawtaw khawng sakha pahpah hi lo. Tua mawtaw khawng i lutang satkhapna piang thei hi lai. Tua sangah hih tungah manpha tampi tak hong pia. I pumpi khawng zong a kito mahmah ai ve, a kipeh lingliang hi maw. Doctor a sin, siavuan a sin, kum 7 a onte, a ciahte hi ci pai ci hi ve. Lau lua, kisia kha ding ci. Amah i a kipehna tel lua, khau zang nemnem tawh kipeh ciah. Ei bel thei lo le ciah, bang ai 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 ai, khau ki. I veih nangawn teh kei ve a le. Tua ahih manin ah, i manphat lam a thei dingin Topa'n thupha ta hen. I hamphat lam a thei dingin Topa'n thupha ta hen. Pasian a nuak ngei lo dingin Topa'n thupha ta hen. Pasian tung a khasia ngei lo dingin, Pasian a telkhial lo dingin Topa'n thupha ta hen. Hei! Hei! Khut beng awng ziahziah vo! Tua teng khawng lungdam ko ding hi zen ve aw. Na bek a lungdam ko ding hi leng, i lungdam ko sang i heh suak den kei. I deih bang ngah kisa lo. Tua hi ciangah Efesa lian 3 ci sin maw le. A neu 20. I nget zah val hong pia hi. Man hi ven. Ngai aw, na thunget teng, na nget khak, na a kammal, na kam pana na nget a, a mal na lawh khak lianlian teng ngah pah leklek ding. Na lawh khak loh teng ngah lo lian ding hi leh cin nungta lo ding hi ci. I nget sang ci uh le. I nget loh hong pia tam zaw hi. Zingsang hong thosak kik in cih na nget ni a om hang, ni 365 kum khat sungah na nget loh ni tam zaw hi ve, tho lel nai ve, khang mah zaw lai. Hei! I zun khawng, i dailen khawng pai kei le bang ci ding, hong lehleng to lo dih ve. Tuate khawng manpha mahmah. Vanleng khawng hi zenzen lo, i lungdam ko ding. Amen. Na tungah lungdam ko ding hi lo. Tuate manpha tuat ding nai ve. Tua pana na hoihte Topa'n hong pia ding nai ve. Ei bel na tungah kinga den kei ciang, mitmuh tungah kinga den kei ciangah i lungdam sangah i heh suak den nai ve. Pa, Topa, Topa. Tutan vei zong kiawi sa. Khat pa bang a zi a ci nana ai cia. Topa aw, ka zi a ci nana. Thu ngen ngen in. A damsak nuam lo na hiam? A damsak thei lo na hiam? Hong ci nuam phial in. Damsak mengmeng in. A kinawh deh hi. Cia. Tua ciangah i nget sangin cu le, i nget lo a hong piak tamzaw hi. Halleluiah. Amen. Tua teng khawng na tuat ciangah Topa tung khasia ngei lo na hih ciangah, lungdam na hih ciangah, na lungdam tak ciangah Topa in ho hong kici ai. Nang tawh kituak ding teng pia ding hi. Lungdam ko ciang man ta. Tun mawhsut ding. Hih mawhsutna pen vantung gam tun nang hi lo. Vantung gam na tun nading bel Jesu um ding. Na pulak zawh thu, na sut zawh thu hi lo. Jesu in Pa kiangah hong thumsak. Amen. A yang tua mawhsut ding kong cih bel nisim, hong zui sim le, lungsim, gamtat, kampau. Hih teng bel nisima siang gen leng laivuanna a kikeh den hi le lai. I kampau zong kikhial den. I kampau le i gamtat etlawm a omte hang na lungsim peuhmah Gina ngei ngiat lo. I lungsim kithei le hang pawlpi khat a om zo lo ding. I lungsim i kithei lo le cu le mailam thu i theih khol lo mah Topa thupha hi. Mailam thu theih khol lo zong Topa thupha hi le lai ve. Theih khol leng ol lo ding. Na sih ni ding hong theih le la ve bai dei a. Na cin a, na zi sih ding hong, i tate sih ni ding hong theih le. Tua ciang mailam thu theih khol lo zong Topa thupha. Na mailam uh a ding a sia gel ngei keng ci le lai cianga lungmuang taka om phiphet ding. Mailam thu a thei khol nuam lote pen kisuang cihna hi zaw hi ve. Laupian cihna hi. Tua cianga Topa tawh kizom le le cin mailam thu theih khol khol se lo, Topa hong piangsak ding hi le lai ve. Tua cianga hih lai-ah i lungsim le i gamtat pen, i kampau tua teng pen nisim a nin den ahih cianga Isaiah 59 a neu 1 ah note mawhna khelhnate in cu le Pasian maipha na muh ding uh liah hi. Khua a za thei dingin Topa, khua a za thei lo dingin Topa beng ngong lo a. Aina le, tuaite nihna ciang ding hi. Na mawhna lo na khelhnate un Pasian maipha maw, maipha i muh ding pen i kampau gil loh luatna khawng, i lungsim hoih loh luatna khawng in pen maipha kimu lo, gupna ngah lo bel hi lo, maipha kimu thei lo ahih cianga Farisai pa in bangci ai ta, thu ngen. Siahdongpa in zong bangci, thu ngen. Farisai pa hong paito in pulpit tungah awng pah ziahziah. Kal khatin nih vei an ka tang hi. Sawm a khat a manin ka pia hi. Aina le, pawlkhat ten hi a hilh ciante bel sawm a khat a piak khawng Topa heh hi. Kal khat a nih vei a tan Topa heh hi khawng ci thei na. A an tan le sawm a khat a piak Topa heh zenzen lo. Maw? Pasian i a dawn lohna pen khat om ai ve. Hong ci le, Topa aw, hua lai-a mawh nei pa bang ka hi kei hi. Aman zong ngen peuh lel hela Topa aw ci a deih khat ngen lel hi napi in hua kongkhak gei-a siahdongpa kap phei a ngen lai zang ai. Hua kongkhak gei-a mi gina lo pa dan kei lo ci lai zang ai. Tua ahih cianga mi khat pite a thu ngen ngei lo ding. Mawtawng pian ci ziau lo ding. Papaute zong pia teh kei zong pian kisai lo. Nucingte zong damsak ba kei damsak lo. Kul se lo. Damsak in hong pia in hi ziau lo. Mi khat pite se lo ding. Amen. Hua kongkhak gei-a mawh nei pa bang ka hi kei hi cici cia se. Mi khat eu a thu ngen ai ve. Tua ahih cianga Topan tua pen dawng ngiat lo. Siahdongpa beng mi nak muhdah lo mah sum a val a kana dong kei kha lei cianga amah zong kisuang pian inah pulpit tung zong kah ngam pha lo pian in a awm mek inah vantung lam zong dak ngam seisai lo inah kun inah muziu le mawh nei kei hong hehpih in. A thungetna kidawng pah vingveng le le ve. Amen. A Lai Siangtho hong sim ding maw? A Lai Siangtho mun hong ngan ning ei hi zaw ei. Luka. Luka lian 18 a neu 10. Luka 18 a neu 10. Thungen dingin mi nih pai, khat Farisai pa, khat siahdong pa hi. Khat pa in pulpit tungah ahihna tawh thu ngen a, khat in biakinn kongkhak gei-ah a om mekin mawh nei kei hong hehpih in ci-in thu ngen hi. Kua kidawng, mawhsut pa kithawng. Tua ahih manin ah i thungetna agenda a thumna ah bang ci ding hiam cih leh, Topa, ka kampau khial kha ing, ka gamtat zong khial kha ing, ka veng ka pang tung, siate tung, upate tung, kim le pam, lawm le gawlte tung, khatvei i tate tung nangawn ah zong kipau khial thei a ve, i pau ding zahval khong maw, ka pau khial nang maisak in. Guai, tua pen hoihtak na ngai o, gupna ngah nang hi lo ahi. Gupna ngahte nisim mawhna pulakin kisiansuah ding kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah tua na mawhsutna thungetna hong hi ding. Tuate lina ah midang ta ding cu le. Hih lai-ah midang ta ding sungah pen James a lian James a lian 4 ci le a neu 3. Thu na ngetsun uh ciangin zong note nopsak nading bek ngen in. Midang ta ding ngen ngei lo na hih manun note a zong hong kidawng lo ahi hi. James a lian 4 a neu 3 ah Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong no nopsak nading bek ngen in, na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah tua pen piangthakte hong eu ahi ve. Ahi na le, tua hi manin thu i nget ciangin a tamzaw bel ei a ding bekbek kingen khamawk mah ahi ve. Na nopsak nading bekbek uh, na gualzawh nading bekbek uh, na dam nading uh, na hauh nading uh, na taten thupha a ngah nading, no a ding bekbek ngen thapai uh cin, meigong la phawk kei uh teh le, tagah ta la ngen ngei kei uh teh, thongkia ta ding ta la ngen kei uh teh, khamangthang ta ding la ngen ngei kei uh teh, a ci nuam ahi ve behlap le hang. Ahi na le, tua hi manin a dang ta ding ngen ngei lo nate no a zong kidawng lo hi. Cia ciangah i thungetna agenda lina ei a ding ahi lo pongpong khat hel kul ahi ve. Amen. Tua lakah bang ngen ding na hi ta? Khatna, khamangthang ta ding na nget kul. A thupi lua khat a mong sisim uh. Kumpite Masa a lian 3 a neu 9. Solomon thungetna in Pasian lungdamsak hi. Tha ngah cih ciat kai ve. Elijah in zong vantung pan mei kiasak ve aw. Pasian lungdam cih lian a cianciat a ki-at lo hi. He hi cih a hi tuan lo maw? Tua ki-at lo. Tuate Lai Siangtho sungah thunget lawhcing a tuamtuam misi thosak thei tampi tak om in Pasian lungdam cih lian a Lai Siangtho a ki-at lo. A yang hi lai-ah Solomon thungetna in Pasian Topa lungdamsak hi ci mawk ahi ve. Pasian lungtang sukha lian thungetna. Pasian lungtang sukha ci le thungetna. Solomon in bang ngen hiam ci leh, Topa aw, kei ka pa David munah kumpi in nong koih hi. Kei ka pa bangin pil lo hing ci ahi ve. Pil lo hing a ci pa Lai Siangtho sungah Solomon pil kici ahi ve. Pil lo hing a ci pa a pil a kikoih ahi ve. Ei kipilsak hi ci a hai hi ve. Musu le, kei ka pa bangin pil lo hing. Israel mite hih za a tam ka ukzawhna dingin pilna hong pia in. Tua pilna pen amau innkuan a ding ahi na hi lo, Israel mipi Pasian mite a dinga, Topa gam a dinga pilna ngen in. Ama a dinga hi lo, kha gam, Topa kha huang sung, kha gam sung a dinga thu ngen ahi ve, i telna le. Tua hi ciangah Topa Solomon thungetna in Pasian lungdamsak hi ki-at cite mawk ahi ve. Amen. A nuai-ah bang paipai ta? Nang in ci le, na galzawh nading, na hauh nading, na khansau nading hong ngen loin a man thu hong ngen na hih manin nong nget loh. Laihphuai pai dih tai ve tu. Nong nget loh ci le, hauhna, pahtawina, khansauna kong pia hi. Hau dingin khansau ding. Thupha hi lo maw? Hau mahmah a, a sibaih tam mahmah. A leisan gen lehang online ah kiten ahih teh hoih lo. Kum 30 gual a hau ei mi tam peuhmah. A yang nungah Covid ang nusia mah ngai ve. Cina hi lo. Tua hi ciangah hauhna, hau in khansau. Bek hi lo, hauh khit takteh pahtawina ngah. Hau a si mengmeng le a ki-ut om ahi ve. Min mudah mahmah mawh khawng om ahi ve. Hau dingin itna ngah ding. Amen. Khansau ding hi lai. Tua thupha, tua blessing pen bukim ngel lo hia? Tua hi ciangah tua teng pen a ngeh taina hi lo, laihpuai. En a laihpuai ngen i ciang pai lo. Pasian zia i telna le. Tua ciang aman Topa gam a ding, mipite, Israel mite a ding cia thu na ngen ek ahih ciangah Pasian in tua lai-ah a lungtang sukha cia Solomon thungetna in Pasian lungkimsak hi na om ahih ciangah a nget loh teng hauhna, khansauna, pahtawina kipia hi guai. I thungetna pen Pasian lungtang sukha thungetna ahi photphot ding thupi. Bang tawh sukha ding ahi ta? Mawtaw hong pia in sukha lo. Inn hong pia in sukha lo. Hong khansausak in sukha lo. Khamangthang khat Jesu khephung a tun nading khawngah thu na nget keuhkeuh leh tua Pasian lungtang sukha ahi ve. Tua a sukha takteh dena i gen phangphang na leinate pen laihpuai ang pai ding hi le lai ve. Tua ahih manin thu i nget takteh, hih agenda lina bang ngen ding hi ta cih leh James a lian 4 a neu 3 hi ven maw? Kumpite Masa a lian 3 a neu 9, 10, 11 dong sim lecin kitel suk hi. Aw, tua hi na. Solomon thungetna in Pasian lungdamsak hi. A Solomon min tengah nang min ding hi ta. Thang Khan Thawn thungetna in Topa lungkimsak hi, nang min ding hi ta. Nu Cing thungetna in Pasian lungdamsak hi. Bang hang la lungdam? Nate ngen lo, khamangthang a dinga thu ngen hi mawk ai ve. Khamangthang a ding zong thu ngen ding. Ai a, meigong tagahte a ding zong ngen ding in, a masa penpen Topa gam a ding khamangthang pen masa ding hi se ci ciat ai ve. Amen. Tua pen Topa Jesu lu tungah sathau manpha khat a kisutna tungtang a hong kithei ai ve. Judas Iskariot in tua pen pammaih sa in, mawhbuaksak mizawngte hawmsak zaw leng ci ai ve. Antang khong lei ding hawm phei ding. Me khia ding leng kei hong khia kha ding kai ve. Mawhbuaksak maw, mizawngte hawm phei ding. Topa Jesu in amen pia lo. Mizawngte no tawh hong om khawmkhawm ding hi. Hih nu in pen ka luang hong vuivui ta hi. Hih nu nasepna pen leitungah lungdamna thu a kigenna kigen hamtang ding hi. Cia cia tu zong genkhia phei pah kha kai ve. Jesu kammal a tangtung ai ve. Amen. Mizawngte a khual lo Jesu hi kei. Ai a, a masa penin hih nu nasepna kikhawlsak lo ding hi. Gupkhiatna thu hanga thu na nget khawngte pen Pasian lungtang sukha. A diakdiakin pasalte bang pasal i cianga thu i nget takte a lianpite ngen ding. Kawlgam ki-ukna khawng ci gemgem ding. Phone deih lua ing Topa, zumuai lua. Zi deih lua ing Topa. Pasal i cianga a liante ngen ding. Amen. USA Zomi bup pianthak nading, ci khawng a lianpi khawng a. Zomite sungah pen milian tampi in piangsak in, ci khawng pasal vai e. Ballpen khat leng Topa ci khawng. Na ci uh na, tua ciangah a liante ngen ding. Na deih lua khawngah kap pehpah lo ding. Khamangthang ngenna kah khawng picin vai in. Na deih lua, leitung na khat deih lua khawngah kap deldal. Ci khawng te simuai lua. Hih naupang note khawng in sadu cin kap le kituak ai. E gol peuhpau khat sadu ci pen zumuai pian ai. Tua ciangah piangthakte pen cu a nengnengte ngen ding hi loin na lianpite ngen ding. A zai ngen ding. Amen. Tua ciangah ei a ding bek ngen ngen pen lemtak lo ai le tua pen neu lua. Tun a nunungah hong zui le ei a ding ngen ding. Philippi a lian 4 a neu 19. A na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in na kitangsap khempeuh uh hong pia ding hi. Halleluiah. Na kisap hong pia ding hi ci lian ai guai. Amen. Khrih Jesu hangin hong gupkhiatna hangin note kitangsap ama hauhna tawh kizui-in na kitangsap uh hong pia ding hi. Cinah hih lai-ah ei a ding a nunung penpen a ngen ding. Hih teng na kalsuan zia man le pen na thunget zong pen nai khat bang hong cing sam lo dia. Tuni na bana bana ngen lo i ciangah i lawmte man nai lo, ei man ta, Jesu min suangin kong hen Topa Pasian aw. Amen. Man nai lo i ciah Topa Pasian aw ci leuleu na. En Jesu min thum vei bang i suan khitte lawmte man nai lo lai ai. Tua i ciangah ei na kikhuatkhuat kei ta na. Teng thunget sau phat a deldal khawng ci i heh suakin kisui phei nuam ta ai. Tua i ciangah ya a dawl lawh la. Hong ci aw, phat ding, lungdam ko ding, i mawhna i khelhnate sut ding, midang ta ding, khamangthang a ding, ei a ding. Halleluiah. Halleluiah. Hei, tua ciangah na thungetna pen khatna hong pia pah. Nihna ngak lai in ci. Thumna ah Topan kulsa lo. Hih teng khat om ei Pasian zia. Maw. Late 25 tang 4na maw. Topa aw ci le. Na zia na tong a thei in hong bawl inla na lampite hong hilh in. Hong zui lai le Topa aw. Nangma zia, nangma dan, nangma khi, nangma idea, na dan a thei in hong bawl in. Tua ciang na thungetna pen lungngai pah ding nai ve. Hong piak pah na mong om ding. Na ngak ding om kha ding. I tel na. Topan nang kuzena humham zena nang et hang Topan kul a sak loh na om mawk ai ve. Hih bel ken tentan hong pia thei nawn lo. Nang Topa aw za a na holim ngiat ding uh kisai. Thang Khan Thawng in tentan pia thei lo hi pen. Kha zia hi ta. Thusuak na neih kul hi ta. Topa aw na za kul. Hong piak pah dai le kong om ding maw. Tuate a tamzaw bel i ngak om. Hong ngaksak hamtang. Kei bang ngak la ka phuahna tua hang ve. Topa aw na hun a cin dong. a hun a cin dong hi lo hi. Na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. 99 kum langzang a, a kiphuak hi na. Sia David Kham in a aw hong bulhsak in, a mal kei nuntakna tawh kituak a ka at hi na. Hiah hong piak pahte nam pen bel tentan hong pia kei, hong pia thei kei ning ka ciang khat a mong khat hong gen ning. Pasian minthan nading te nam bel direct thei maw? Elijah a bang mei kei mawk peuhmah leh tu dong Baal kibia dih ve. Elijah in kei bekbek ka om lai hi ci mawk hi ve. Ai na le. Tua cianga hong piak pah om a, tuate pawl pen Pasian minthan nading te nam. Ei ang sungte pawl hi lo. Ei ang sung pen a tamzaw i ngak ding om. I ngak i cih cianga i deih a lian tun no a bang gen, no tel thei pah ding, no a sin khat aih ciang ua. Mi gam mi lei gam thumna a sangpi khat na nget ua, na tun nading ua, Delhi khawng, Thai khawng, Malaysia khawngah haksa taka kum tampi ngak nai bek ua. Lian sim pian aih cianga i deih a liante tawmkhat bel nau banga kipai zaw deuh ai ve. Ak bang bel nam neu le laih cianga ni 20 khawngah keuhkhia le lai ve. Uino pen bang a de kha 3, bawng kha 9. Sai pen nungin khatin hong genin kum 10 pai ci vaw. A kum 10 phamawh khol kei, a golte sawt kipai ci deuh, a neute sim beng bang amah zusa si cecena amah ni 8 khawngah suak pahpah le lai ve. Suaksuak le. Maisah khol lo ciang. Tua ahih manin i deih a liat leh ci le, i vision a liat leh, a pai dan, a puak dan siang kul hi. Amen. Tua kisam ai ve. Tua ahih cianga, hiah hong keuh baih theih nading pen tua thupi maw? Tua hi-in ah, ei a pai dan zong a siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi-in ah ngak ding. Joseph bang kumpi suak ding ci, buhkungte a mai-ah kun, nikha aksite a mai-ah kun. Tong pian pak leng kumpi suah ding vision mu hi ven maw? A mang mat leh kumpi a suah kikal pen hiah kum 17 ahi ve a mang mat maw? Kumpi a suah pen kum 30 ahi ve. Kum 30. Kum bangzah hi dia le? 13 mene. Ai na de guai. Topa'n kumpi ding khat pen a kikalah kum 13 sung tentan pia ahi ve. Tat ahi ve. Amen. A kiphatsak loh nadinga. Tua ahih cianga tuni-in a lian i cihte pen Paunak 31 ci sin aw de. A neu 1 pan. Thu ngen ngen a kong ngah. Lemon aw. Lemon a cih pen kumpi ahi ve. Maw, lemon a cih pen kumpi. A nu in bang ci, thu ngen a kong ngah ci lo. Thu ngen ngen a kong ngah lemon aw. Thu a nget nget cianga a piangkhia ta khat hong piangkhia in. Bang piangkhia? Kumpi khat hong lengkhia pai ve. Ei thu ngen man lo a kiteng ziauziau a ta nei hi ve a ve. Ngen man lo. Lum mengmeng ni a kici ve. Hoi. Aman thu ngen ngen ahih cianga, thu a ngen nget cianga, ta nei ahih cianga bang piang? Kumpi khat. En ngen man lo cianga humpi khat hong lengkhia. Kawmtum thei ding khat hong lengkhia. Mawtaw siasak thei ding khat hong lengkhia. Tua cianga thu ngen ngen a a ngah pen kumpi khat hong hi pah takpi ahi ve. Nang zong ngen ngen a na ngahte a liante mah hi pah ding. Amen. Nong tottot ua nong thusim sam lo hanga USA ka pai nading pen kum 15 thu ka nget ahi ve. Pasian paisak pak dek lo. Kei ate pen ka thupha dingte pen hi pak ngei lo. Saikel zong ka lawm teng laka kei a nei nunung pen pen. Hong kitai sansan kei aw hi phatin ci ei ci den kei na. A ka neih bang lakte bel tun 10 val bang lei khin mi nangawn hawm zo lai. Na khempeuh a nei nunung pen pen Pasian hong pia pak ngei pek mah lo. Malaysia zong ka lawm teng a pai khitte kei pai pan. Kei se kai den kei, nunung den kei, Pasian in pen hong hih leklek ngei lo. Hih lai zong visa buan phanphan thapai pai langlang, thapai ciah langlang den kei. Tutung bang um lo lua kisa lawng pen khat le huan khat bek tawh a pai hi na. Ka matpokte in Topa hi ziau. Visa ka ngah ciangah ka puante vaikhak kik hi na ngai ve. Tua kei ka guak tangah hong pai sawm kai ve. Hap pen khat a ding phei dia ci kai ve. Upna tawh na cih huangah tutung pen up lohna tawh ka ngai ve. Hi mah e. Ka up zawh man hi loin ci ko le. Hong hehpihna hi zaw hi. Upte ta man zong hi khol kei. Ei a pen cu le a um hi loin a um mawh hi zaw hi. Ei pawl a um hi lo, a um mawh e. Upna an kamtang cia na neih leh thu ngen le cin an kamtang cia upna tawh hua lai-ah mualpi pen tuipi sung kiden nading ci thong ai ve. Tangval khat in tu a santat pah lian tungtun mai-ah thu ngen. Topa Pasian aw, upna kamtang cia na neih nak le mualpi khat kilawnkhia ding cihte mualsang hih tungtun neu zaw hi. Maingam zaw hi ve. Jesu min tawh kilawn a cih le a en le amen a piak le kilawn lo a ciah ka um mawh mah hi. Upna i cihcih hangin cu a um mawh i hi mai a, hong hehpihna i zaw hi. Khut beng ziazia aw kua. Hey! Zi khawng zong pai leng Jesu i phawk ta dih khol lohpi puan hoih khawng kia ne ni le. Hua tawh ka kituak tam. I ihmut sung khawng zong i up theih tuan lohpi. Mang gina lo teng mang mat zaw lai hanga. Tua i ciangah um i cih kei zong umte ta amah hong guat ciang bek hi zaw lai in maw. Tua ciah hehpihna hi zaw lai bek guai. Halleluiah. Tua i ciangah tun na ngak ding pen a liante nang hong hi ding hi. Tuate kha pilna na neih mahmah dinga Topa na dot ngeungeu dinga hehsa khawngah zong thu nget lo ding maw. Ina hehsa thu nget lem lo ai ve. Tua ciangah lungdamna tawh Topa kiang thu ngen un cia cia maw. Tua ciangah hih Topan kulsa lo en la humham zehna kal kei. Ai na de Topan ei a dia lem a sa lo na om maw kai ve. Om. A yang ngen teitei a nga om ta leuleu ve. A man zong vaikhak ve leh. Meigong nu khat om a thunget lungkiat loh nading. Kumpipa kiang pai-in ka thu hong khensak in kumpipa aw ci. Kumpipa man keng ciah in ci. A zingteh kumpipa aw ka thu hong khensak in ci. Man keng va ciah in ci. Kumpipa aw ka thu hong khensak in ci teitei a ciah kumpipa in hih nu a thu khensak pak kei leng hong paipai ding ahih teh ka hun hong nawngkaisak ci-in a thu a khensak hi ci. A khiatna bang hong ngen teitei lo cin nopmawh kong sak teng pen ing a ci. Hei! Hei! Ngen teitei. Ci le. Tua khat zong om. A yang Topan kul a sak loh khat tua zong om thei maw. I tel theih nading khat hong gen ning. Aizawl ah crusade bawl dinga bangzah kum a le a kum kul khol kei mah tawh. Camp bawl dinga hong kisam. Ciah ding cianga lungdam bawl kuan ahih cianga, mi ciat ahih cianga tua lai pen night bus kizui in a himsa ciat leh Zomi Run ahi ve. Zomi Run bus pen ciau ciang tai. A yang Zomi Run bus pen ei mi bekbek tuang ahih cianga palikte in hong sit hamtang ve. Tua lai pen ei mi a kimat hun lai ve. Burma mi om em a kicih lai ta lai ve. Ka om lengleng lo a ci. A lengleng pawh kha lo chuk rawh a kici lai. Sia Joshua bang Lucia i pau siam dia ma bang ke ya mai ciang. Ka om lengleng lo. Burma mi ni em ci. Ka ni a ci, thu ti kisoi kal rawh a ci. Ko khuate khat ai. Khat pa bang bel Burma mi ni em a ci le. Burma mi ka ni lo. Khoi lai ah nge om? Champhai ah. Lettik veng. VC tu nge? Ka hre lo. Lo chuk rawh. Nang khoi lai ah? Kei cu Ruantlang ah. Ruantlang ah bus engzah nge om? A tua lai bus khong tam nai lo ai. Ka hre lo. Lo chuk rawh. Khat pa ko khuate khat tuak ta. Burma mi ni em? Ka ni ci pa cia. Hi mai ing ci. Thu kisoi nang kal rawh ci le. A tua lai ahih cianga Kawlgam mi khong hong kiman thei ahih cianga kei Zomi Run tuang nuam lo. A himsa tuang ding zong tua laitak pua ahih cianga a himsa phiat un, letmatna phiat ka cih leh khangnote Sia Thawn letmat lap kei ung ci ka heh suak. Deldal Aizawl a om hi lo maw, no letmat ngah zo lo cia kei ung ka ha gawi kei. Ahi zong a kingah pen tuang ni. Tuang Zomi Run tawh kivei suk, tuang suk. Tua Keifang a cihna a himsa pen ko ma a na tungin niangtui na neu zan pai maw. Ko tun lian cianga amah thuatin ko pawl tuakin ah niangtui ne leuleu. Khuazan ai ve, nai 2 kim ai ve. Ko zong kahto in pai. Paisuak Tonsim tung. Tonsim tung ciangah loudspeaker tawh YMA teng tangkawi a khuavak mengmel ta. A himsa mawtaw pen accident ahih manin YMA khangno hathat pen a la dingin, mi a la dingin pai ding hiam cia tang kiko kei thung. Ka mai uh a a na pai phei pen lamkhang a na lengkhia. Khuamial a cia ko mu lo, ko lengsuak. Lawmte kibung. A himsa letmat ngah lo cia ka hagawi kei pen ngah leng ko zong tua pa tua ding kai ve uh a. Um sungah sai lungtang lawh mah bang suk kei ding ve. Letmat ngah lo cia ka heh kei hanga Pasian in a hoih zaw khat na na gel lai ve. Thu ngen ngen a nang a het loh khat pen Topa zia leh kam kik lecin nang a dinga a hoih zaw khat na na hi ai ve. Rom a lian 8, 28 ahi a, a it a tate a dingin cu le a sia pen nangawn a hoih lamin piangsak hi. Halleluiah. Amen. Tua cianga Pasian zia a kan dinah Topan thupha hong pia ta hen. Khai le tun thu ngen nuam ding i cianga hiah phat ding, lungdam ko ding, mawhsut ding, midang ta ding ngen ding, ei a ding ngen ding, ei a ding sungah na kisap ngen ding. Amen. Amen. Hih pen a na zang tawntung dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Hih tawh thu na ngen leh cin na thunget zong a khui hong cingto zawzeuh ding ahi ve maw? Tuate i kamtuam gen ahih leh bel tua leh nang leh Pasian kikal hi to ta in cin. Tua pen lungsim thungetna, na kha leh Topa a kizopna hi cih tunin tua teng a kipulak hi ni ei.